Naz Noorbucks, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, tou bann oditer e internot, bonsoir. Un mois de confinement, les nerfs commencent-ils à lâcher, Jagdish? Nawaz, enn mwa deza depi ki pei dan konfinnman parsiel avek enn segonn vag COVID-19. La, aktielman, ena anviron 551 ka ki'nn resanse e anviron 401 ka ki deza aktif. Pou kontrol lapropagasion de lepidemi, gouvernman inn met an plas sertenn dispozision saniter, protokol ki obligatwarman bizin respekte. Me avek relans aktivite, sertenn aktivite, ena Morisien pa pe pran an konsiderasion, donk, instriksion ki lotorite pe done. Se posibleman konsekans sertenn priz de desizion, sertenn mankman mem, setadir o nivo de bann ki pe zer lepidemi. Par exanp, kontaminasion dan lopital, pasian dializ ki pe transfere dan sant karantenn, dan sertin ka ena dese, e viris COVID, li paret, li sertennman li pli for ki sertenn maladi ki an tretman dan lopital ou dan bann sant de sante. Lor plan skoler, enn sirveyant dan lexame PSAC, li teste pozitiv premie zour lorganizasion lexame dan lekol Philippe Rivalland a Beau Bassin. Alor ki, dapre sertin protokol, tou sirveyan ou sirveyant bizin pas par enn tes omwin 48 er avan li pran travay, avan li rant dan enn sal de klas. Sikoz risk kontaminasion inn fors omwin plis ki enn milie de paran pa anvoy zot zanfan konpoz lexame, sertin lexame, donk, ki pou kontigne senior ek HSC pli divan. Donk, nervozite, insertitid dan popilasion divan lazestion de lakriz. Ki inplikasion legal kan enn paran, par exanp, ou enn pasian, li kontamine dan lopital, oubien enn zanfan ek so paran apre lexame, li bizin retrouv li dan sant de karantenn? Alor, ki responsabilite Leta kan ena kontaminasion, donk dan sa bann sant de sante la ou dan lekol? Se sertenn de sa bann kestion la ki nou pou aborde avek lavoka Rama Valayden. Rama Valayden, membre fondateur du groupe d'avocats baptisé les Avengers et ancien ministre de la Justice. Bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir Jagdish. Bonsoir. Bonsoir Maurice, Rodrigues, Agalega, exile Diego e diaspora. Rama Valayden, dan enn resant video, apar tou dir, Mera Naam Rama, ou tre kritik vizavi di gouvernman, partikilierman vizavi di Premie Minis, Pravind Jugnauth. Ki ou pe repros li exakteman? Émile Zola ti dir "J'accuse". Zordi, dan Radio Plus, mo akiz le Premie Minis de neglizans kriminel. Neglizans kriminel, premierman, parski nou konn premie faz COVID, seki nou apel premie konfinasion, e pa'nn prepar Moris pou deziem faz. Mo akiz le Premie Minis det ansam dan enn seri lezot minis pou fer bann travay seki pa ti bizin fer. Enn exanp sinp e ki li'nn aksepte limem. Nou'nn fer, Premie Minis inn prezid enn seri de komite. Enn seri de komite kot ti bizin pran not kouma ninport ki high powered committee ki fer par enn kabine, bizin ki sekreter kabine ou enn kikenn ki delege par le sekreter di kabine pran not e pa finn pran. E la, mo akiz li. Mo akiz li vizavi, minutes. Mo akiz li vizavi lezanfan. Kan li kone ki deza novam, desam, kan li dir Moris COVID safe, li pa fer lexame a sa lepok la, kan ti kapav scale down, e fer lexame kouma ti pe demande par bann sindika, kouma mwa mo ti pe demande fer lexame sa lepok la, li amenn lexame enn period kot li kone, e si nou ekout enn dimoun kouma Dokter Jagutpal ki koz diferan koze, diferan zour, e mo pa le dir ki ena plizier lalang, petet li pa kontrole, nou konsian ki pe koz ankor enn fwa manti e gard dimoun dan stres. Mo akiz le Premie Minis ki napa finn servi bann don ki finn gagne kouma bizin. Bann don? Bann don ki Moris inn gagne. Nou gagn bann don an term larzan dan bann pei. Anou get bann sif ki nou finn gagne dan Covid Solidarity Fund. Nou gagn bann larzan ki nou gagne depi letranze, Australian Food Aid Fund, Decentralized Cooperation Program of EU, United Nations Development Program, mem ziska anbasad Libi inn donn nou larzan. Konbien kas? Larzan, sa larzan la, li tourn otour 225, pardon, 25 837 500 roupi. Mwa, sa som la. Mo akiz le Premie Minis ankor, ki'nn itiliz larzan ki'nn pran lor petrol 4 roupi 10, ki li fer 572 221 roupi, 221 755 roupi, ek avek lezot individi, e avek bann, seki nou apel private company, ki fer lasom total de 739 419 199 roupi, ki enn, mo pe pran sif ofisiel du Covid Solidarity Fund du 28 mars 2021 e et itilize a mal esian. Mo akiz le Premie Minis parski pa'nn swiv direkteman, ki nou'nn perdi 14 miliar roupi lor premie Covid. Mo akiz le Premie Minis, kan ti bizin servi larzan pou met kot bizin, inn pran larzan, inn donn lekip Liverpool, e depi zordi, nou pa konn tout laverite. Alor la, ena boukou kiksoz ou pe dir la, ou'nn lans ou dan enn long tirad. Enn rekizitwar, hein, kont le gouvernman. Anou sey get enn par enn, hein. Ou'nn dir ena enn fon ki inn lanse, ena a dispozision gouvernman ki pa pe servi oubien pa pe servi. Inn mal servi. Inn mal servi. Inn mal servi. Me kouma ti bizin servi sa? Wi, exakteman. Wi. Kouma ti bizin itiliz sa kas la? Premierman, bizin gete ki nou ti pe fer, ki nou anvi fer, ki nou ti bizin fer. Moris, premie kiksoz ki nou ti bizin ekip nou pou ki fer fas a enn deziem vag, enn deziem vag ki ti previzib par le World Health Organization e tou bann spesialis de sante atraver lemond ti dir ou pou ena deziem vag, pou ena trwaziem vag. Nou pankor fini la, pa krwar ki pou fer vaksin, li pou met enn pwin final a seki nou apel propagasion di Covid e pa pankor ena. Me pa finn fer sa. Nou pa'nn prepar nou. Seki nou'nn fer, inn fer avek larzan ki'nn ramase, inn donn agos, inn donn adrwat, san enn planifikasion pou fer plezir diferan tip de personn. Setadir reponn a bann ti presion san get lesansiel. Nou get enn zafer sinp, sinp. Ou kone ki seki nou apel bann, met li linz pou protez bann nurse, pou protez bann dokter, pou protez bann dimoun ki travay dan lasante, bann oksilier dan lasante, nou pena. Pou protez bann dimoun ki travay ek zanfan dan CDU, pena, met enn zour pa kapav servi. Dezieman, pou ena legan, nou pena legan. Pena legan? Pena legan. Dan lopital? Dan lopital. Oubien pena ase? Non, pa ena legan, seki mo pe dir, pa'nn planifie pou ase. Me le minis, taler, le minis dir ena tou bann lekipman disponib. Le minis, ou kone, Mister Jagutpal, mo pou dir li taler dan mo live, parski mo pa le zenn Radio Plus dan seki mo pou servi. E la, mo dir ki ena enn gran valer, ena, Mister Jagutpal. Li konn fer lekonomi avek laverite. Li pa zis economical with truth, li fini kit sa, li fini al lot berz. E tou dimoun ki pe ekout mwa fini konpran kot li al kot lot berz. Pe koz manti. Nou ena bann temwin kan ti ena Vivekananda, kot bann nurse pa ena nanye, bizin servi plastik. E taler, taler, a 9h30, lor mo prop profile, mo pou met sa bann fim la kot dimoun pou trouv avek so lizie. Pa ti pe Pou montre bann video. Bann video. Pa ti pe netway, dezinfekte lopital. E kan nou'nn fer presion, inn gagn, apel li lakwizinn, inner chambers, les chambres du pouvoir. Ou ena bann video la avek ou la? Bann video. Nou kapav montre nou lodians. Non, taler mo avoy zot. Es mo servi inpe dan mo live osi, hein? Ok. Pa grav, demin lot semenn, mo pa gagn invitasion, parey kouma enn radio inn fini koup mwa net. Ah bon? Donk, nou tou konn radio la. Donk, seki mo pe rod dir, nou ena pa netway, pa finn netway ditou. E inn koumans netwaye, e lerla mo'nn met bann zour ki'nn koumanse. E ou kone kisannla inn gagn sa ankor? Parey kouma nou pe trouve dan lakour de Moka, enn dimoun ki pa konn nanye dan netwaye, inn koumans gagn seki nou apel kontra pou netwaye. Ankor enn fwa, li ale e ankor enn fwa, pe fer li mal. Donk, sa kas la ti bizin servi? Se enn dan bann kas ki ti bizin servi avek enn planifikasion transparan dan le bi pou anpes segon vag. Ti bizin fini prevwar segon vag. Ti kapav anpese segon vag la? Segon vag, ti kapav limit li. Bien boukou. Ti kapav limit li, nou ti kapav mie prepare. Parski ena pei pe konn trwaziem, katriem vag. Wi, inn fini. Me dayer, si Lafrans pe dir malgre pou fer pikir, pou atann lot vag, e donk, sa ve dir ki nou bizin fini, Jagdish, nou bizin fini met nou dan enn pozision, li parey kouma lane apre lane, nou kone siklonn vini. Me le danze, plis ou pa gagn, plis ou ena sans gagn li. Nou, seki nou'nn fer, nou'nn pran larzan, Misie le Premie Minis inn pran larzan pou fer Gran Fanor e depans larzan Morisienn, Morisien, al dan magazinn The Economist pou dir nou covid free. E anmemtan, li preske kouma ou pe ofans lezot pei sa. Kan ou pe dir, kouma ou pe dir tou pei, twa, to pa konn kontrole, mwa ki enn terib, mwa kot mwa, covid free kot mwa. Sa pa sa ki'nn dir? Eski depi zordi, nou'nn gagn enn odit veritableman ki nou finn gagne depi seki nou apel Lasinn? Eski nou'nn gagn bann don avek Larabi Saoudit? Eski nou'nn gagn enn odit seki nou'nn gagne an Larabi Saoudit e kot inn kite, ki inn fer avek li? Ou pe koz an term de vaksin, de don, mo koz tout form de don. Bann don darzan. Don darzan. Ekipman osi. Ekipman. Ekipman, nou'nn gagn ekipman, nou'nn gagn ekipman, nou'nn gagn mask, kot inn ale? Nou'nn gagn vaksin. Jack Ma, wi, wi. E mo'nn avoy enn let, me mo panse ki li pran letan pou et, pou gagne. Non, pankor reponn. Non, li pran letan, hein, parski li, non, me li resevwar leta omwin? Li acknowledge receipt. Nou ena trwa, mo dir ou enn lot zafer ki sinp. La, mo trouv le depite Osman Mahomed, linn ekrir lezotorite saoudienn pou demande eski inn donn kas pou bann moske, tou sa, kot kas la ete? Sa kas la, ou kone, samem zot finn fer enn fondasion. Zot finn fer enn fondasion, me kan fer fondasion, pa kapav kontrole. Lerla mo fer enn fondasion, mo met trwa dimoun dan Radio Plus fer diriz fondasion la. Mo'nn fini lav mo lame, ou trouv enn pei donn enn larzan ki al nom dan fondasion. Si li donn gouvernman, nou poz kestion parlman, mem si inn done pou promouvwar bann etidian an islam, pou promouvwar le valer de lislam, pou promouvwar le moske, pou kapav fer bann lie pou plis de moralite, pou propaz le Sin Koran. Me ti pou kapav poz kestion dan le parlman. La, zordi, partaz agos e adrwat, kot sa ou pa poz kestion? Ou pe redir enn fondasion prive? Fondasion la, me pena pou reponn, non, pena pou lie avek gouvernman. Wi, ve dir, bottom line, Rama Valayden, ou pe dir ki nou ti bien mal prepare pou sa deziem vag la. Non, ou kone si ti ena Ali Baba e le 40 voler. Pa mal prepare sa. Inn bien prepare pou fer enn gran kou. E le kou, malerezman, nou get rapor lodit sifizan pou konvink nou, pou ki dir finn gagn vol, vol kalkile. Mwa, mo akiz bann la de voler. Mo pa pe dir li isi, mo pe redir li. Radio Plus pena nanye pou fer, demin, Misie le Premie Minis, ou anvi aret mwa, avoy Central CID ki ou kontrole, ki pa indepandan, e ou lapolis, ou vinn pran mwa. Me mo pe akiz zot tou. E parski nou deza enn informasion, nou ranvers tou seki mo pe dir. Pran seki mo pe dir, mo bann sif pa vre, malgre li sorti avek oumem. Nou pran rapor lodit. Sipoze dan Radio Plus, nou tann dir, nou ena, setadir lakonpagni, nou ena trwa computer, nou'nn aste 5 ram papie pou enn banane, me selman nou'nn servi 500 lit lank pou 5 ram papie pandan enn banane. Eski nou ti kapav permet ki sa dimoun ki ansarz aste 500 lit lank la kontign res dan Radio Plus? Non. Nou pe gagn zafer Ti bizin demann pa li bwar lank. Wi. Me enn gouvernman pa kapav trouv, Nawaz. Enn gouvernman, nou trouv devan nou konbien som darzan. Nou trouv devan nou dan rapor lodit. Pa bizin dimann mwa kestion, nou trouv devan li. Nou'nn pey medsinn, nou'nn aste bann pilil, 1300 poursan pli ser ki bizin. E mo pe dir ou enn lot informasion mintnan. Si nou al Gibiz, nou al get ki pe fer ar bann medsinn ki'nn aste, enn lot kiksoz ankor. Kiksoz ki pa'nn paret dan rapor lodit. Se pou sa ki mwa mo dir rapor lodit pa konple. Le rapor lodit pa konple, parski enn, zot pa gagn ransegnman, li pa kapav konple, pa kapav direkter dir mwa so rapor konple. La, mo interpel ou kom enn avoka. Direkter lodit dir li pa gagn akse a sertin dokiman. Nou koz zafer Safe City. E Safe City, nou kone, fer boukou polemik dan lafer Kistnen. parlman, Premie Minis reponn, dir ki ena enn lakor ant lapolis ek Mauritius Telecom, e lakor la ena enn kloz de konfidansialite, ena sertin linformasion pa kapav done. Li dir direkter lodit ti bizin rod enn avi legal avek Solicitor General kan li pa gagn akse a sa bann dokiman la, dapre lalwa, li sit bann lalwa, ena Konstitision dabor, apre ena Audit and Finance Act ki donn sa posibilite a direkter lodit pou gagn avi legal avek Solicitor General. Li dir li pa'nn fer li, direkter lodit. Ki ou lopinion legal lor lakestion? Kan ena enn kloz de konfidansialite, eski direkter lodit pa kapav gagn akse a linformasion? Non, non, non. Al dimann Mister Cadres Pillay ki ti direkter de lodit kan Dokter Sir Seesagur Ramgoolam ti Premie Minis e nou ti ena problem bizou Singania. 1978, 79. Wi. Wi. Eski le then auditor, ti tre zenn lerla, donk, Pillay, Cadres Pillay. Cadres Pillay, ti ki li? Enn sinp let ekrir Solicitor General, le Solicitor General ti pou donn avi legal e ti pou bizin donn sa. Me lavolonte, lapolis, manier inn donn tou kontra Safe City. Lapolis inn gagn lord pou kasiet bann ransegnman. Enn prosin gouvernman ki vini demin, amwin rekin pa manz rekin, enn prosin gouvernman ki vini demin pou oblize, mo pa dir arete fer bri mwa, pou bizin aret sa bann dimoun la, pou bizin met zot dan prizon, parski mo redir, ou azout pandan 25 dernie bann ane tou voler seki kokin ki dan prizon pe kraz zot lazol, zot som zot kokin, pa fer seki nou ena aktielman, inn kokin dan gouvernman. Rama Valayden, depi lindepandans, fini fer 53 an, mo pa'nn trouv minis al fer prizon ziska ler. Eski kiksoz pou sanze? Non, kiksoz bizin sanze. Minis arete, wi, apre zot sorti lor bann pwin de drwa dan. Non, le pwin de drwa, si sorti, se parski nou fer lanket mal. Mwa, mo pe dir ki mo'nn gagn bann kes, se pa nou gagne ofe. Mwa, mo avoka de la defans. Tou dimoun kone, mo'nn gagn bann kes devan ziri. Mo'nn gagn bann kes devan lakour intermedier, e nou ena enn group avoka ki nou partaz seki nou apel le sikse an term gagne. Me nou gagne parski lapourswit pa'nn prouv so kes. Lanket mal fisle? O depar mem, li move. Eski ou ti dir delibereman mal fisle? Ena kes, wi. Ena kes, mo kler e mo dir ou ki lanket mal fer. Eski ou ti dir ena lalwa, delibereman les bann loophole dan lalwa? Non, me si ou ena, Nawaz, si ou ena, par exanp, nou trwa ansam ankor. Nou, nou trwa, nou dan enn sosiete sekret, nou enn sosiete kasteis, rasis, politik. Vini, ou arete, fer koumadir pa konn Rama ditou. Me dir tou, bizin, mwa, mo dir, bizin bez Rama la, me la gete manti. Pou fer lanket oriant d'une certaine façon ki, alafin, sertenn soz pa fer. Be Rama Valayden, ki gouvernman pou sanz sa? Pa ki gouvernman. Depi 50 an pe ale koumsa. Ki, tan ki lepep limem napa pran so responsabilite dan so lame. Ki savedir sa? Ki savedir? Lepep bizin vinn de plizanpli alert lor ki bizin fer e fer enn manier ki so bann institision vinn bann institision accountable e li partisip ladan. Wi, me li atann eleksion, li atann 5 an. Non, erer nou pe gagne. Li kapav fer enn revolision, li kapav fer Lepep inn desann dan lari. Non, desann pa sifizan. Bruno Lorette inn fer sipa konbien dizenn de milie de dimoun desann dan lari. Pou refer, pa servi tro gran soz. Ziska ler, nanye pa'nn sanze. Non, inn sanze li. Ki'nn sanze? Seki inn sanze, premierman, dapre mwa, nou pa ti pou ena enn nivo d'informasion lor Wakashio, nou pa ti pou ena enn nivo d'informasion mem lor lafer Kistnen, bann dimoun pa ti pou vinn donn nou ransegnman lor lafer Kistnen. Non, lafer Kistnen, se zot determinasion, non, enn melanz de determinasion, me si dimoun pa le koze. Wi. Si mo explik ou, mo explik ou enn zafer kler lor lafer Avengers, seki inn deroule. Lapersonn ki'nn gagn tep, CCTV footing. Enn dimoun inn gagn CCTV footing gras a nou bann intervansion. Ena temwin sa, hein? Nou ena letsi, li pou vinn an kour prosennman. Zour lanterman mo mama, savedir tou bann kamarad dan lanterman, sa bwat ki bizin, savedir retir, withdraw sa informasion la, sa plas la, tou so bann fib optik koupe profesionelman, pa prese, koupe, maye, remet an plas. Met kes devan, fer Mauritius Telecom, eski ou'nn vini, ou'nn fer tel travay, Mauritius Telecom reponn non. E samem lekip ki ti al koup fim, e ti al koup, pa fim, pardon, ti al koup kamera dan lesid, pa lwin lakaz avek enn minis. E lanket pa ti amene par mwa, lanket ti amene par feu Thandragadharian Pillay. E answit, ankor enn fwa, nou ena mem listwar ki se repet, enn lekip de trwa personn, de zom e enn fam. Seki mo pe rod dir par sa, seki partou ena enn volonte pou kasiet. Kan ou dir lapolis, wi, kan ou dir, ou'nn fer, mo panse lapopilasion rekonet ki ou, e sirtou ou e ou bann kamarad avoka dan Avengers, inn fer enn gro travay dan lafer Kistnen. Mo panse le kredi revinn a ou e a ou bann kamarad, personn pa kapav pran sa avek zot. Nou dakor lor la. Me ena touzour bann detrakter ou bann detrakter dir ki parfwa ou egzazer bann zafer. Par exanp, zot dir ki ena bann zafer, se le fri de ou imazinasion, de ou fantasm. Par exanp, zot dir, be loto rouz, ou koz loto rouz. Ki sa loto rouz? Sa pa donn sa. Zot dir, lor Marcelin Imbert. Ziska zordi, pa'nn kapav prouve ki ena foul play dan lamor Marcelin Imbert. Wi. Wi. Ki ou reponn a sa? Non, limazinasion, a sak fwa, inn atak mwa lor la. Wi. Ou kone ki Einstein ti dir? Einstein ti dir, pli for ki lintelizans, pli for ki lepouvwar, pli for ki ninport kwa, se limazinasion. Se pou sa ki an 68 dir limazinasion o pouvwar. Loto rouz, eski nou donn lapolis foto loto rouz, wi ou non? Nou donn lapolis. Nou amenn lor sa plato la, mo montre ou foto rouz. Foto rouz, eski lapolis pa'nn al aret dimoun la swit a nou presion? Wi. Eski inn dir inn gagn disan ladan, pa'nn gagn disan? Larepons e wi. Eski dir pe fer enn tes lor disan animal e disan imin? Larepons e wi. Eski inn gagn rezilta tes la? Larepons e non. Donk, nou'nn fer tou sa la, nou'nn amenn lor loto rouz a lapolis. Lor Marcelin Imbert. Marcelin Imbert, eski nou'nn ekrir lapolis pou dimann ki nou fer enn, seki nou apel, enn kont-expertiz de so motosiklet ki'nn fose? Enn as di volan sa, Marcelin Imbert. Se pa li kondir, li kapav kondir loto avek so lipie, avek enn paviyon a lepok mouvman repiblikin dan so lame, so lekor andeor. Fer ronpwin, Beau Bassin. Bann polisie kone, an. So, li sorti kit so zanfan lekol, li dir, li telefonn so mekanisien, li dir ena enn problem frin dan so loto, dan motosiklet. Li resorti, amenn so lamor. E nou konn, e si ou get sime ki moun al, nou pa'nn res, si pou lezot dimoun, hein, mo pa pe dir sa san ki pou Kistnen ki nou rantre, Kistnen se enn dimoun MSM. Me pou Marcelin Imbert, ki tou dimoun kone, mo konn li tre bien, enn kamarad avek mwa, nou kapav pena lor tou mem longer donn, me se enn dimoun a enn gran ker. Mo'nn al sir plas, mo'nn al gete, mo'nn al get dimoun, mo'nn ekrir komiser de polis, komiser polis inn dakor, inn demann ki lastasion de Barkly les nou kont-expertize, me nou tom dan Covid, nou deziem konfinnman. Me nanpes ki pou ena kont-expertiz motosiklet de Marcelin Imbert. E si ou ti bizin touy Marcelin Imbert, se koumsa bizin touy Marcelin Imbert. Si pou touy mwa, bizin met pwazon dan mo dite. La, mo'nn donn sertin lakwizinn lide la. E donk, li kler e net ki'nn arive. Ou'nn fek bwar dite dan Radio Plus, mo rasir ou pena nanye alor. Me, Ramadan, ok, si nou gagn letan, parski ena konferans de pres 5h30, si nou gagn letan, nou pou vinn enn tipe lor lafer Kistnen, lafer Imbert, tou sa, si nou gagn letan. Nou ti pe koz lor Covid, la ou'nn fer enn seri de repros o Premie Minis. Me nou vinn mintnan lor sa lexame PSAC la. Ou'nn dir bizin ranvway lexame PSAC. Lexame PSAC pa'nn ranvwaye, lexame inn fini zordi. 97.3% to de partisipasion. Non, 93, 3.7, non? 93.7, preske 94. Nou, 94, wi. Donk, 6.3 d'abstansion. Donk, dimoun pa'nn partisipe. Bon, me li pa'nn ekout ou, lexame inn fer, finn ariv enn ka, le minis Dookun pe dir se enn peti insidan, ou kapav reazir lor la dan enn ti moman. Me lakestion la pli inportan la, ou'nn dir boykot lexame PSAC. Posibleman, ena bann paran finn ekout ou. Parski 1166 zelev pa'nn konpoz PSAC. Mo pa kone komie inn ekout ou ladan, pa'nn avoy zot zanfan. Be enn inplikasion enorm mintnan, Ramavalin. Eski ou pran responsabilite sa bann zanfan ki pa'nn al konpoze la? Ki ou lapel mintnan vizavi di gouvernman? Wi. Pou ki sa bann zanfan la pa et penalize? Premierman, gouvernman fotif, pa'nn ravway lexame. Gouvernman koupab de gran neglizans e nou pankor trouv tout le reperkision. Seki le gouvernman, enn zafer sinp ki nou retourn lor la pou nou konpran kifer nou motivasion. Le gouvernman, lexame ti kapav ranvwaye sa. Pa'nn lexame ki pa kapav kontourne. Enn zafer sinp, Nawaz, Jagdish. Si nou ti ena tsunami, pa ti bizin ranvwaye? Si nou ti ena siklonn klas 2, klas 3, klas 4, pa ti bizin ranvwaye? Ti pou oblize ranvwaye. Wi, me se enn lexame ki deza ranvwaye de fwa. Me kan lexame e la, inn ariv enn sertenn deseans. Lakonvansion de drwa de lanfan ki dir nou, lintere de lanfan siprem. Eski nou pena enn lexame ki'nn fer nasional pou sinkiem? Eski pe deza ena bann sif ki indikasion ou pran depi komansman PSAC, li finn donn nou enn indikasion kler ki pou ete pou bann zanfan la e ki tip lekol zot kapav gagne? Gouvernman ena sa. Pa'nn fini dir pa pou ena redoubleman, sak zanfan pou gagn kolez? Non, Rama Valayden, dan le ka de lexame siziem PSAC, wi, ena enn kestion, zanfan la fini so sik primer, li bizin al dan segonder. Kouma nou kapav swazir enn zanfan pou avoy dan enn kolez si nou baz nou lor evaliasion e nou pa fer lexame? Lor ki kriter pou Wi, kriter. E paran kapav refize. Me kouma fer lezot plas kan vakan fer lor lexame kontini? Pa fer li? Eski pou ena enn falsifikasion ouswa li pou lwin, ouswa si ou tard li enn mwa, de mwa, zanfan la ki pe al fer sik segonder la? Kot li pe ale? Wi, me sik segonder, non, sik segonder, linplikasion ladan, se admision dan kolez. Wi, me pa atann enn mwa, de mwa apre ratrap retar, lavi enn zanfan pli inportan. Wi. Parski seki pe rakont ou, ti kapav fer lexame la novam, desam, pa finn fer li, inn avoy li enn plas, ou retard li 5 semenn, ou retard li 6 semenn, ou fer li korekteman. Me malerezman, me Madam Dookun pe dir ou pa ena problem, non, sof enn peti insidan, dapre, peti insidan? Se lexpresion ki li, li'nn servi, Wi, non, non, pa ou, me peti insidan, kan dimoun minis de ledikasion, ki ena lintere, ki bizin ena lintere de zanfan de la Repiblik de Moris a ker, dir ou enn ti problem, be li merit tou mo degou. Si degou ankor ena, parski mem degou degout zot. E ou servis retenir dan sa ka la? Zanfan la, wi, pou ena, sa zanfan la inn rat, donk la mazer parti de lexamen, e so papa, dapre seki nou konpran, inn retenir ou servis. Alor, mintnan ki rekour legal? E explik nou sa rekour legal. Non, rekour legal ki nou pou ena, nou pou ena sa ka de gros neglizans de Leta. Wi. Gros neglizans de Leta ki'nn amenn kot li ete. Zot pe demann kwa, reparasion, an term dedomazman, an term larzan? Dedomazman, nou pou bizin asize tou kamarad gete ki pou bien nou stratezi. Wi. Me selman, definitivman, Leta pou bizin responsab de seki'nn arive. Kler, parski Leta la neglizan. Enn kes ki pou roule ankour, mo pa kone komie tan. Non, mo espere. Le pli inportan, Rama Valayden, mo revinn lor la, 1166 zanfan pa'nn konpoze, ki pou ariv zot la? Non, me nou ena plizier soz kapav fer. Wi. Plizier soz. Premie soz, mo fek dir ou lor lexame, seki ti fer pou sinkiem. La deziem soz a fer, se ki ena seki nou apel lexame, tou le lane nou ena enn deziem lexame. Resit. Resit. Wi. Me kont zot pou resit. Wi. Ena solision. Donk, pa dir pena solision. E enn resit avek sirtou lefe ki nou bizin mazine. Par exanp, mo kone inn kontakte Radio Plus si, inn dir mwa mo kapav sit so nom, Moulane, ki li zanfan, so zanfan, ki trouv dan lekol Sir Pierre Guy-Noël dan lesid, ki so liv, bann liv, inn res avek bann profeser pou lalang arab. E sa bann parti liv la, inn gagn konfinnman, sa parti kot bann kestion inn vini la, inn pli penalize ki lezot. Donk, nou'nn gagn enn seri, aster bann zanfan pov, bann zanfan ki pena Zoom, pena fason pou kontakte private teachers, fer leson. Ankor enn fwa, zanfan le vilaz le pli pov, zanfan de site, inn penalize e ki pou trouve. Donk, Leta, eski Leta kapav lav so lame? Nou, wi, nou met case, wi, nou pou asiz ar zot, wi, nou pou pistonn zot, wi, e mwa, mo dir, eski mintnan bizin fer lapel a Premie Minis, parski mo krwar, ouswa mo bizin fer lapel a lady du Premie Minis, pou ki ena inpe bon sans, ki fer dan lintere de lanfan. Mo fer sa lapel la, an term danfan, enn mama pli sansib ki petet ki, Me lexame la, li legal. Lexame? Lexame legal. Nou pa pe dir lexame la ilegal a okenn moman, hein. Se pou sa ki nou fer apel pou, si ti ilegal, nou rant enn case, nou dir, non, me ranvwa. Case la kont MES, kont ki? Li pou enn seri de personn. Enn seri de personn pou bizin vinn reponn. Bann respondent nimero 1, nimero 2, nimero 3, pou bizin reponn. Donk, pou retourn a lexame PSAC, ti ena sime, nou'nn refiz nou sime. Nou pe fer krwar ki enn mwa lekol, de mwa lekol, tarde par de mwa est égal nou lavenir fini. Se manti. Se manti. Konbien zelev, mo pou dir, bann, konbien zelev pou zafer lekol, lekol pa inportan pou bann zelev. E ou get bien, se nou ki pe fer lekol, nou rann lekol, kouma dir, ledikasion, e dan Pessah la mem la, si pran konbien zanfan poursantaz fel, e si ou gete A B C D, apre 7 an, nou'nn fel. Rama Valayden, enn surveyant, lexame Pessah koumanse mardi, enn surveyant fer enn tes PCR, li res dan Islands, zone rouz, e la li barikade par lapolis. Lindi, li fer enn tes PCR, rezilta, li pankor gagn rezilta, mardi, li al surveye dan Philippe Rivalland, kan li retourn lakaz, li aprann ki li pozitif. Kisannla ki fote dan sa ka la la? Madam la, ziska ler, li pankor donn so version. Dans Le Défi Quotidien ce matin, la directrice du MES dir ki madam la pa'nn fer kone ki li'nn fer enn tes PCR. Si li ti fer kone, ti pou dir li atann 48 er avan vinn surveye. Kisannla ki fote dan sa ka la la? MES. Parski madam la inn telefone. Inn telefone. Madam la inn telefone. Ou'nn koz ar madam la, ou? Mwa, mo pa'nn koz avek madam la. Enn lot dimoun ki pros dan lekip avek nou, inn koz ar madam la. Se pou sa ki mo'nn vinn avek ransegnman la. Madam la inn telefone MES kan, lindi? Inn telefone, dir mo pa bien, lindi. Mo donn ou enn lot. MES inn dir li bizin vinn travay? Bann-la inn dir li bizin vinn travay. Se responsabilite MES exize fer tes, bizin ena tes. Nou get enn, sa ki protokol sa, nou rann li nou, enn lot dokiman mo'nn amenn la. Sookdeo Bissoondoyal State College, protocol to be observed for the state safe and smooth running of the CIE examination. Inn met net la pou zanfan pran tanperatir, pou tes tou. Donn mwa enn plas ladan kot pou check enn invigilator e kot pou check seki nou apel leres. Tanperatir invigilator ankor pa pe pran dan lekol. Pa exige enn PCR test avek Pa exige personn. Nou gagn enn temwagnaz nou osi a la radio. Be, mo donn ou protokol la ki ofisiel. E an prinsip, ou panse ti bizin fer enn tes 48 er. Me normal, ti bizin exige enn PCR negatif avan enn PCR negatif. E la. E mo al pli lwin, ou kone ki pou arive la, pou donn ou lot informasion, nou gete ki MES pou reponn mwa la. Mo donn ou de informasion. Premierman, 60 %. Ale, nou met li 50 %. Petet linformasion ki vinn ar mwa inn ogmante. 50 % invigilators pou lexame senior ki pe koumanse la. Lindi, bann ki pou vinn koumans vinn regilie la. Kontigne la, wi. Refiz pou et invigilator. 50 %. 50 %. Setadir lexame a ler ki nou ete, SC, e bann ki pa ti kalifie selon MES, pe gard deryer zot, e zot vini la. E kan pe gard deryer zot, kifer bann-la pe refize, 50 %? Be pe refize parski bann pena protokol, pe refize, ena laper, pe refize parski zot mem pankor ena tes, ena plas pa pe et netwaye, se ke dezinfekte kouma bizin, ena tousala. Pankor fini. Eski ou kone ki MES so computer pou check tousala pa pe fonksione? Kan telefonn zot, dimann zot, mo pe dir sa la. Pou check ki zafer? Zot ena software pou get le nomb zot invigilator, pou get zot bann dimoun kot ete, pa pe fonksione. Le nomb ki bizin, la repartision, la repartision. Zot sistem informatik pa pe, sistem informatik pa pe fonksione? Pa fonksione. Lor sa mem sistem la, mo pe dir la, hein, lor bann zafer kot zot pou met invigilators, kot zot pou met let, ki dimoun. Me zot ankor ena weekend pou travay. Me weekend la, kan zot pena invigilators, sa zot pou pran? Kisannla pou pran 48 er pou gagn tes? Nou pou retrouv mem problem. Lexame lindi la. Donk, ou pe exize ki bizin ki MES pou gagn enn rezilta, enn PCR negatif pou ki permet enn dimoun al surveye dan lexame. Wi. Yer, Dokter Jagutpal pe dir ki enn rezilta PCR, li valid zis pou 24 er tan. Me dan se ka la, nou bizin fer tes PCR preske toulezour. Non, me koz sa mem ki le danze, sa mem ki amenn zot tou, li ena an parti rezon. Malgre nou pe lager kont li, nou pe dir li ki li bizin ale, aret koze, parski to'nn tro koze, Jagutpal, inn ler pou to ferm inpe koze ki to pe koze. Se pou sa ki bizin ranvway lexame. Me eski lexame internasional, nou kapav ranvwaye? Non, lexame, ki lexame nou fer la? Konbien pei pe konpoz lexame la ansam ar nou la? Konbien pei? Nou bizin poz nou kestion. Cambridge ena enn long standing relasion avek Moris. Nou pey enn lot kontra sa. E kan ou fer enn kontra avek li, ou dir li fer lexame, set the exams papers pou Moris, ki enn long tradision ki nou ena, avek syllabus ki'nn fini sirkile 3 an, 4 an alavans. Ou pey li set papers, sa paper la, si ou pa konpoze papers la, pou res mem li. Amwin papie la partaze avek enn lot pei. Kot ou kapav gagn papie la. Me selman dan ou, eski pena dan ou kontra, pena si nou ena segon konfinnman, pena si ena enn problem siklonn, force majeure. De force majeure. Donk, ou pe dir ranvwaye. Ou pe demann ranvwa. Malgre lexame fini koumanse, me wi, ranvwaye. Ankor kapav ranvwaye. SCHSE ranvwaye. Ranvwaye parski pa kapav viv dan stres. Mwa, ou avek Jagdish, ti va dir Jagdpal la, sorry. Nou touletrwa la, nou ena enn lexame la. Nou tann dir mama malad. Li dan ou lespri. Non, li pa dan mo lespri, li plis dan mo gagn enn sertenn, ou kone, enn sertenn revolt kan mo pe trouv sa kantite mansonz ki pe zete lor Morisien. Pe moutoniz tou enn pep, pe fer enn pep vinn mouton, pe fer enn pep gagn per, pe fer enn pep. Se pou sa ki mo dir, Bruno inn resi tir dimoun la dan laper. Inn fer enn pa an avan. Me selman ena plis pou sa pou fer. Donk, pou retourn avek seki pe arive, nou santi ki ena enn dezinformasion otour bann lexame. Parski Hugo, ki pe mete ladan? Ki pe mete pou anpes nou fer bann zafer? Eski Minis de Ledikasion inn sey avek Cambridge omwin konsider ki nou kapav postpone li? Me ou pa panse sa bann etidian la, zot osi strese, me zot pa pe fer lexame? Me kouma kapav strese plis ki al lexame, pa kapav koze ek kamarad? Ou kone, avan nou konpoze, mo krwar nou touletrwa ti parey, avan nou konpoz senior HSC, ki nou ti pe fer la? Nou ti pe zwe foutbol, nou. Enn vole kout boul lor terin, manz kann kamarad, nou relax, nou rant lasal lexame. Vre pa vre? Sant Sega. Hein, Sant Sega. Mo'nn konpoz lexame lalwa, mem stil. Mo'nn vinn isi, mo'nn konpoz lexame obligatwar, mem stil. Sa pa'nn anpes mwa gagn sa bours la. Donk, seki mo pe rod dir, plis ou relax, plis ou kapav fer enn zafer bien. Si nou tou sou presion, be nou mo, nou pou manz nou mo, nou pou dir bann betiz kouma madam la minis de Ledikasion inn dir, nou pou bliye kouma Jagutpal inn fer malgre ki ena seki nou apel bann diferan Hansard, nou pou fer tranzaksion mem, nou pou kontign koz ninport kwa e nou krwar dimoun bliye. E si pa ti ena radio, si pa ti ena Hansard, si pa ti ena zournal, tou dimoun pou dir mwa le fri de ou imazinasion ki ou pe dir ki minis la inn dir sa. Omwin ena bann dimoun pe tande avek zot zorey e zot pe servi zot lespri, pe kone bannla pe koz manti. E zot pa pe manti pou enn zour, kouma mo'nn dir e mo repete, ena le verb mentir o prezan, o pase konpoze e o fitir. Donk, si enn kandida, anfin, nou priye Bondie pa ariv sa, me si enn kandida al gagn Covid pandan ki li pe konpoze, donk, ena bann strong case ki kapav mete ankour kont Leta? Strong, ena, ou kone ki zot inn fer la, si zanfan gagn problem, pou avoy li dan, kouma sa, dan karantenn, e li pou konpoze laba. Wi. Me, ena zanfan deza pe konpoze dan karantenn. Wi, me kouma kapav fer enn zafer koumsa? Ki lexame o mond, ou kone, ena enn, ou kapav gagn avek, mo koz London University. Nek tap lor sit London University. Si ou'nn malad, si ou'nn malad, ou kapav gagn enn rezilta, enn degre ki zot konsider ou la, zot donn ou degre. Ou konpoz enn papie, ou malad, zot konsider pou donn ou degre, zot fer enn assessment, zot reget enn koutman pou donn ou. Ay go tat, ki ou gagne. Nou'nn deza lev li kan ti ena enn problem dan enn case a Moris mem. Nou mem lekip ki ti ete, ou rapel ler ti perdi papie lexame? Savedir ti ena fwit, ti paret lor Express, et cetera. Nou ti konpoz period kot ti ena eleksion. E gran eleksion, tou zenn, nou kone, ti full swing dan eleksion, anmemtan pe et angaze. Be ki nanye pou anpes nou. Nanye pou anpes nou. Ou krwar tou bann gran pei la, pena plan A, pena plan B, pena plan C, ki nou, Moris, nou rod fer tourn tou otour noumem, ki, kouma dir, al konpoz lexame, ariv seki ariv, bizin vinn dir demin mo'nn fer zanfan konpoz lexame. E sa lexame la, kouma pa apel li toultan? Si enn zanfan, sirtou HSC, ant enn A ek enn B, ki ena fwa zwe lor 5 pwin, 6 pwin, sa zanfan la pou dir, mo'nn al konpoze sou presion. E pou HSC, nou pe koz bours. Pou HSC, nou pe koz si ou sorti premie, ou gagn bours Sir Sagoo Ramgoolam, e si ou sorti bann lorea. Wi. Me kan leta despri pa la, kan sa paran, ou kone sa paran la, par exanp, bann polisie, sagrin ankor, bann, ena polisie inn pran konze, inn gard zot konze pou sa period la, wi, amenn zot zanfan. Zordi, pa kapav kit, ou'nn trouve lor la, pa kapav kit zanfan devan laport lekol. Enn paran, so zanfan ti pe al konpoz PSAC, li pa kapav kit so zanfan devan laport lekol. Enn zanfan, so paran pe vinn kit li kan kone. Non, mo trouv plizier paran inn depoz zot zanfan devan laport. Non, inn depoze parski zot inn fou pa mal ar soz. Avek le protokol ki inn etabli. Wi, avek bann protokol. Li kler ki pa gagn drwa. Nou trouv bann zimaz, lekol Philippe Rivalland mem, par exanp. Me Philippe Rivalland pe rod bann paran la pou pourswiv zot. Bann ki inn kriye, inn kritike, pe rod zot. Me kouma kapav fer lexame dan sa kondision la? Rama Valayden. Dan enn lot zafer, mo dir, isi bon, mo dir ou, li bon nou dir, ha. Students will wait at their usual bus stop in the morning and in the afternoon. As an indication, if the paper is starting at 8 a.m., students are expected to be on the bus stop by 6:30 a.m. Du matin. Premie paragraf. Donk, mo kapav ale mem, six students kot pou mete, mask kouma pou mete, e Bon, gagn lotorite, li pou vinn dir ou ki nou dan bann sirkonstans exsepsionel. Bon, ok, nou touzour kapav kontign fer enn deba lor la. Me la, ena enn lot pwin ki bien serye, e mo anvi gagn ou lopinion lor la, ou lopinion legal sirtou. Ena dimoun, zot pena Covid, me zot ena bann lezot problem de sante, zot al lopital pou gagn bann swin. Kan zot al lopital, zot trap Covid dan lopital. Li bien grav sa, Rama Valayden. La, ena enn ka ki noumem, Radio Plus inn mansione dan lari L'Ail Doré dan Plaine Verte. Wi, wi, wi. Enn dimoun ena enn problem poumon, li inn al lopital ditou, e li inn dan enn lasal kot ti ena enn lot dimoun, depi karantenn, inn transfer li dan lopital. Le minis Jagutpal pe dir ki li ti dan isolation ward, me le pasian konserne, li, li pe dir ki zot inn servi mem twalet, et cetera. Donk, ena kelkepar kontak ki finn ena, e le pov boug, li inn al atrap Covid dan lopital. Ki rekour legal kapav ena dan bann ka parey? E kouma Radio Plus sirman kone, yer letan tann sa, nou ti ena enn sesion de travay lor enn issue lor Palestinn, mwa e Shan Juman. E toutswit, nou rod bann ransegnman ki bizin, nou gagn konfirmasion tou seki ou pe dir. Dimoun la, e nou gagn konfirmasion dan ki kondision nou gagn sa. Me li tre, tre grav, ankor enn fwa, li demontre ki nou pa'nn prepare e pa'nn gagn bann seki nou apel bann paramet pou protez bann lezot pasian. E tou dimoun kone ankor, pa mwa, ou al dimann ninport ki dokter dan Grande Brûlée, dan ninport ki plas. Plas kot nou pli fasil et kontamine, se lopital. Infekte, sirtou. Infekte, se lopital. E eski ou trouv, re al lopital la? Al avoy ninport kisannla letan nou pe koze la, al gete si pa nou pe fer sa permanent, kouma ou trouve an Angleter, an Frans, e pei an Inn, pe fer kontinielman, kontinielman, pe enn vole kout spre, kontinielman, lor laport, dan twalet, kontinielman. Se pa nou, nou pe fer li, kouma dir, li toutafe normal, nou met pavion rouz pou sion klas 1, klas 2, apre nou bes li. E tandis ki li dimann enn degre de vizilans permanan. Setadir netwayaz, spre, renetwaye, reservi, renetwaye, repase, sa, se sa mem rezon la. Donk, si li gagn sa dan lopital, li parey kouma ou al dan lopital, pa'nn met okenn papie warning, ou glise, ou tonbe, parski zot met enn prodwi lor sali, ou ena enn kes kont lopital. Sa, li pou pran, ankor enn fwa, li enn neglizans ki tom sou medikal. Wi, me kan le minis pe vinn dir li ti dan isolation ward. Non, se enn manter ankor. Non, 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 li enn manter. Kapav al prouve. Non, non, pou prouve fasil sa. Seki bann la bliye. Amwin pe pran dimoun, ou kone kifer, mo abitie koz tre, tre kalm. Dan parlman, mo'nn dan parlman 5 an, zame le Speaker bizin rapel mwa alord. Zame. Mo'nn gagn rapel alord. 5 an. E pourtan, zot tou bros enn tablo de mwa extrememan agresif, mwa, mo dir, sef, so Dara Singh. Manti. Toultan, tou kamarad dimann zot, se limaz ki'nn build par bann detrakter. Me bliye sa. Zame mo'nn agresif kouma mo ete aktielman, agresif e kalkile pou et agresif, parski enn avoka, si rant dan lakour, si limem li nerve, li pa pou kapav fer so kes. Pou le show, li kapav anmerde. Me zame, kouma dir, mo'nn santi mwa et vreman nou pe gagn zafer avek bann dimoun ki pe anbet nou. E se pou sa, si mo fer enn lot ave isi, se pou sa kan mo tann Bérenger dan tou sa kes la, mo'nn et kontakte pou nou rant kes lor WAP, e dayer momem, mo'nn propoz a lansien minis Bodha, nou rant enn aksion. Lematin, mo'nn koz ar Pangloss lor WAP, e mwa, mo panse ki nou ti bizin roul show cause pou bann la donn WAP bann depite. Me zame, mo pe dir ou la, sa zafer ki Bérenger dir li santi li dignite blese pou rerant dan parlman. Mo partaz sa 100% avek Paul Bérenger. Si Bérenger omwin ena dignite, mo pa kone lezot kouma pou pran li. Me selman kot inn arive pou trouv sa kantite mansonz la, pou trouv pe deverse, ou kone tou parlmanter inn vinn koumadir bann koki ki pa pe satisfe det koki enn zour, pe anvi et kokifie sak zour. Mo pa le servi bann term pli grosie, ma foi, tu seras cocufié. Koumadir, tu seras tortufié. Bann ki dir Tartuffe, Molière. E isi, mintnan, ma foi, pep morisien, vous serez tortufiés. E nou kontan, nou riye, nou kontan, nous serons tortufiés, nou kontan, nou pe et anbete. Pe anbet nou, pe anbet nou tou. Eski mo pe koz manti? Eski enn kikenn la, eski ou panse Mister Jagutpal pou pourswiv mwa, nou pou poz li kestion, li pou kapav? Wi, me bann depite, se bann responsab. Bien interesan, Rama Valayden, mo ena enn gro problem, mwa, mo problem se letan. Letan fini tou. Amwin mo reste apre lakonferans de pres, nou kontigne. Me ena enn kestion bien inportan, mo ti anvi demann ou lopinion lor la. Eski bizin rann vaksin obligatwar? Se enn deba mondial. Wi. Israel inn pran sertenn dispozision, par exanp, si ou pa vaksine, ou pa rant dan shopping mall. Wi. Bann pei kouma Indonezi inn fer sa vinn obligatwar. Lakour Eropeenn de Drwa de Lom finn rann enn zizman, li zize ki la vaksinasion obligatwar li neseser dan enn sosiete demokratik. Ki ou lopinion antan ki avoka lor sa zizman la? La vaccination est nécessaire dans une société démocratique. La vaksinasion obligatwar. Obligatwar. E nou fer li dayer, Moris. Nou fer li. Nou osi, nou ena, pou bann zanfan. Enn seri nou ena. Depi tipti, nou fer tou vaksin. Me bann vaksin ki konfirme avek tou bann tes. Savedir, e pou fer enn vaksin, nou tou kone, 5, 6 an, apre 5, 6 an, li pas tou tes. Pena okenn institision dan lemond ki kapav rasire a 100% lor bann efe segonder sa vaksin la. Non, koz samem ki mo dir. Samem ki apel emergency use. Wi, non, la, li swa. Ou bizin donn le swa a la personn. Fer li vinn volonter. Ou fer li vinn volonter. Me selman ou pa kapav fer li vinn obligatwar, non, pa kapav fer li si ena dout lor bann efe segonder. Wi, nou ena nou konstitision, nou bizin interpret nou konstitision e bizin interpret li tou dan enn fason liberal. Par exanp, la, nou trouv le dokter Joomaye pa'nn fer. Nou trouv Lazans Eropeenn de Medikaman finn bizin konsede AstraZeneca. Lor AstraZeneca, kapav ena bann koagilasion sanginn kom efe segonder. Ou kone, letan ariv sa, mo madam dir mwa sa, be, zot tou pe dir pou fer. Apre landime, mo dir li, kan bliye Lafrans, kan Alman inn tike, nou tou kapav, nou ena nou distans, Lalmagn istorik, so listwar, et cetera. Me kone kan Lalmagn fer enn zafer bien. E kan Lalmagn pe tike lor enn zafer. AstraZeneca. AstraZeneca. Ou bizin tik doubleman ou. E la, nou trouv Lostrali, li'nn sispann AstraZeneca pou bann sa ki ena mwins ki 50 an. 50 an. Amwin ki lor premie doz, zot pa'nn gagn bann efe segonder. Me sinon, li'nn sispann. Li'nn sispann li. E lezot, la, mo tann dir ki nou pou gagn enn gran doz pe rantre lindi sorti Lasinn pou Moris. Me enn kantite ladan pa'nn soz par World Health Organization. Non, yer le dokter Laurent Moussango, li'nn koze lor nou radio, li'nn dir ki Covaxin, Sinopharm avek Sputnik an voi d'être. Non, an voi d'être, li pe dir, me pa ankor. Non, me se enn reprezantan de l'OMS ki pe koze la, pa ninport ki. Me zot inn koze lor AstraZeneca parey. Ou rapel pou AstraZeneca ki zot ti dir? Wi, zot ti aprouve. Zot ti aprouve. Me koz pou mwa, tou kote ena question mark, kot pa ankor validite, gagn sa validifikasion la, bizin inportan ki nou pran seki nou apel enn ti rekil. Dayer, lerla nou vir li, le nomb de personn ki pe mor an term de poursantaz, kapav pou pli ot kan fer pikir ki kan pa fer pikir. Ou rapel pikir la ti dir, li bon pou bann anba 60 an, me lao 60 an pa fer. La, nou tourn invers lalozik. Se lekontrer, lekontrer ki pe dir. Enn lot zafer ki pe dir, la, yer mo trouv direkter Pasteur ki dir sa, li dir pou ena enn varyan sid, ki pou ena enn lot varyan sid ki pou leve, setadir dan bann pei kouma Moris, Sidafrik, sannla pa pou kapav, pa ve dir sa bann pikir la pou kapav rezistan avek sa. Donk, seki pou ena, nou tou pou bizin mars, avek tou ki fer pikir, pou bizin mars avek enn karne epe, ki pou fer vaksin pou bann gran, ki pou enn big business pandan plizier lane, ziska ki enn kikenn ou enn group, enn laboratwar pwisan gagn enn vaksin ki kapav kouver diferan varyan. E nou pe viv dan bann peryod ki a Moris, nou kapav gagn trwa zafer anmemtan. Nou kapav gagn e nouvo varyan, e deng, e ou nepli tann deng la, gouvernman pa donn okenn rapor ki ti arive nef ka deng ki ti gagn dan Port Louis. E nou gagn chikungunya. Donk, tousala zordi, nou pa pe tir okenn leson. Pli tris ladan, nou pa pe tir okenn leson. Ekonomikman, travayer Mauritius zordi, travayer Mauritius zordi, ou pou ena, mo pa swete, ou pou ena swisid. Ki nou ena dan blacklist, nou pou ena partou, nou vinn zordi, kouma dir, Nawaz, seki nou pa servi toulezour, pa enn kestion anti-gouvernman, kouma dir, anti-Pravind Jugnauth, li bizin ale, bizin ale, bizin fer li ale, me selman, sa kantite ki pena previzion otour partou, dimoun pou perdi travay. Deziem. Me Rama Valayden, se enn fenomenn mondial. Me nou pa pe prepare. 25% nou income vinn depi touris. Eski nou pa prepar plan B kan pou ena relev avek mem paspor? Eski nou pou gard all inclusive kouma nou abitie fer? Eski nou pou kontign donn etranze roul restoran, al dan lenor, pran depi tel plas al tel plas mintnan, boulanzri, restorasion, kwafer, nou donn etranze, me kan nou pou devlope? Wi, Rama Valayden, ena enn kestion sansib ki boukou oditer petet pe atann. Si bann pasian dializ, ena sertin inn desede. Dan bann ka koumsa, bann fami kapav 100% konpansasion? Non, 100%. E lor la, pa zis sa, bizin met kes lor kriminel. Mo pa aret lor lefe, parski kifer? Nou get enn kout, ou kone ki pe bouz bann ventilators? Bouz bann ventilators? Savedir, fini konpran, dezabiy Paul pou abiy Pierre. Ok. E mo revinn lor ventilators. Pou dializ la, mo ti dir avan. Mo dir pou ena mor. Kan mo dir pou ena mor la, kouma dir ki mo al dir, lelandime, ti fer bel emision lor mwa. Kaya, mo ti gagn lor radio, lor televizion, pardon, pa radio. Lor televizion, mo gagn coverage extraordiner. Dimoun retrouv mwa kan mo ti zenn. E omwin dimoun inn al kone, pa dimoun ki'nn koz depenalizasion gandia, pa personn dot ki Rama Valayden. Omwin zot donn mwa sa vwa la. Pou dir ki se pa bann tem ki nou pe koze zordi. Tou seki nou pe koze ankor la, Nawaz, me malerezman, pena ase letan, inn al tro vit. Si ena pou koze, nou kontigne. Non, me nou kapav kontigne, Rama Valayden. Lavoka Rama Valayden, touzour avek nou an studio, donk pou la suite et la fin de cet entretien ki zot pe swiv depi 16h35. Alor, Rama Valayden, nou pou revinn lor le pwin kot nou ti'nn arete toutaler, setadir bann pasian dializ ki pe mor e ou pe dir ki lafami kapav antam bann aksion legal. Me la, zis nou rebondir lor enn pwin dan sa point de presse du National Communication Committee, kan ou tann sa sif de 536 000 WAP normal ki'nn fini deliver, eski se enn sif ki interpel ou? Parski zot bann depite, zot demann WAP, anfin, pa zot, ou pa depite, ou zot depite de seki mo pe trouve. Wi, donk, zot avoka, konseye legal. Non, ou pe konsey sa bann depite la, lor bann evantiel aksion legal ki kapav pran. Me kan ou get sa sif la, donk, me le pei inn ka 90% inn fini ouver, mo le dir, parski workforce enn tipe plis ki sa, donk la grande majorité fini gagn WAP. Nou vinn dan enn sitiasion komik. Nou vinn dan enn sitiasion komik kot pe donn WAP tou dimoun. E seki pe dir, e pe donn WAP de ki dan zone rouz, special WAP, bann ki dan zone rouz, pou sorti depi dan zone rouz, al enn lot plas. E donk, ki pou amenn malad, pe pran prizonie ki inn arete dan lenor, pe amenn zot pou ferme dan zone rouz. Donk, kan pe dir mwa inn ariv 536 avek sa bann sif la, me donk, zordi, prefe ti fer enn lalis, ti pou pli fasil pou kontrole kisannla pa kalifie pou gagn WAP. E donk, ladan nou koumanse avek lider lopozision, Paul Raymond Bérenger, avek bann... Non, lider lopozision ena WAP, hein. Wi, non, mo pe dir, kouma dir, ki bann lalis ki zot pe met kes. Donk, bann depite, e pa'nn gagn. Donk, non, mo pwin se ki le pei an konfinnman ziska... Pa enn konfinnman komik, sa. Ziska 30 avril, me anmemtan, 536 000 WAP fini delivre. Li pa enn indikasion ki ena enn zar de, koumsi la sitiasion sou kontrol? Non, pa si la sitiasion sou kontrol, la sitiasion pena kontrol, donn tou dimoun. Parski ou kone, kan ou rant dan enn sitiasion, si mo konn Nawaz, mo donn Nawaz WAP. Si mo konn Jagdish, mo donn li. Nawaz konn mintnan enn lot kouzin, si mo'nn gagne, mo osito gagne, to osito gagne, li isi, li ou gagne. Me se sa ki'nn arive. E kouma kapav kontrol la kontaminasion, cross contamination, la propagasion de Covid avek sa atitid la? Swa ou vinn dimoun, ou dir, nou pa pou kapav fer nanye, mo'nn ouver pei, me pa koz manti ar dimoun. Wi. E la, lor sa zistwar WAP la, ena dimoun telefonn ou, pas dan lespri kouka, ena dimoun touzour, ena ki ena magazin pa pe gagn wap, ena bann self-employed, bann, sa ki nou apel bann banyan, par exanp, pa pe gagne. Bann banyan pa pe gagne, bann travayer indepandan pa pe gagne, e sa alokasion de 10 000 roupi la, se enn one-off, e bann dimoun pe poz lakestion, be kouma zot pou viv mintnan, e zot pe touzour atann zot sa presie sezam la pou zot kapav sirkile. Donk, ki ou lapel ki ou lanse a lotorite? Donk, si done, donn tou dimoun, oubien akseler lesoz, ki bizin fer? Non, mwa, mo pe dir ki, okontrer, bizin, nou ankor dan enn pozision tre difisil, nou pa ankor fer okenn viktwar, nou ena bann gro danze devan nou, parski nou pe ouver inpe kouma enn fou, e kan nou ouver kouma fou, nou bizin pey nou foli. Se sa le gouvernman fer. Okontrer, pou mwa, ti bizin sere. Partou ti bizin ena skeleton staff si ou anvi lekonomi marse. E pa nek ouver kouma pe ouver aktielman. Inportan. Li pa posib si ou ale lor semin la, ou pou trouv koumans ena bouson, parski nou ena 536 000 dimoun ki potansielman lor semin, an deplasman, an deplasman, plis zanfan, lexame, et cetera. Donk, Leta pe lav lame e pe rod dir ou ki nou pe regle bann kont. Leta pe lav lame par pa pe donn nou veritab rezon ki fer dimoun pe mor. Pou pre pou dir dimoun ki'nn mor, tou dimoun ki'nn mor pena nanye pou fer Covid. Li, kouma dir, aster ou bizin prouve ki ou'nn mor ar Covid. Zot pe dir ena selman de dese ki direkteman lie a Covid. E mwa, mo espere ki zot avoy tou bann informasion World Health Organization, parski pou mwa, ankor enn fwa, zot pa pe donn vre ransegnman. Kouma ou kapav trust enn gouvernman ki'nn koz ou manti lor tou e lor sa issue la? Bon, vinn lor mansonz, enn lot mansonz. Ou kone ki pou neonatal, si mo pa ti koze, pa ti pou koz, pa ti pou kone ki pe arive Candos. Mo donn ou enn deziem zordi, enn lot inite inn ferme dan Candos. Zordi? Zordi, enn lot inite inn ferme dan Candos, e sa inite ki inn ferme dan Candos, swit a enn dokter ki an sarz, inn trouv li kontamine par le viris. Donk, deza, fasil pou verifie, bann la pe ekout mwa, mo kone. Sak zafer ki mo pou dir pou rod korize. E dayer, ou fek gagn mo kor la, zot inn rod koriz mwa lor MES. Poursantaz. Oui, pendant le point de presse, l'attachée de presse de la ministre de l'Éducation, Leela Dookun, finn apele, donk Elvisen Adaken finn telefone pou dir, pou aport enn demanti lor seki ou finn dir. Donk, ou ti dir ki sistem informatik konsernan bann invigilators du MES pa pe fonksione, li pe demanti, li pe dir ki zot sistem informatik fonksione. Ou ti dir ki 50 % bann surveyan pou lexame SC inn deziste, li dir li pa vre, le dezisteman, le sif li boukou mwins ki 50 %, e ki zot ena zot pool ranplasan pou ranplas sa bann dimoun la. Epi zot pe dir ki priz de tanperatir fer partou pou bann dimoun ki vinn surveye dan lexame. Mo reponn touletrwa. Priz de san, priz de tanperatir, nou fek trouve pena limem dan seki nou apel memorandum. An pratik, pa pe fer li. Mo'nn dir, Non, me bann la pe dir ki non, zot pe fer, me dimoun kone pa pe fer. Tou ki'nn devan Philippe Rivalland, inn kone pa'nn fer li lot fwa la. Paran inn la, social media inn la, e distansiasion sosial, zot inn trouv tou, pa'nn fer. Deziem pwin ki mwa, mo'nn dir li ki pa pe fer, li pe dir li pe fer, se ki pa pe marse, li pe dir pe marse, so sistem de seki nou apel li so sistem de computer, et cetera, so software. An sis de sa, li pa pe mem kapav, ler poz li kestion, kifer to pa gard bann zanfan ki ena pou konpoz senior HSC ki dan bann zone rouz, dan bann lekol zone rouz, avek bann staff dan zone rouz, avek prekosion neseser ki to fer, pa kapav parski sistem la pa pe marse. E pe pran sa bann zanfan ki ti bizin, par exanp, dan Semin Grenier, pou avoy zot Socdeo Bissoondoyal. E dan Soc Bissoondoyal, setadir pou transporte. De Semin Grenier, de Semin Grenier a Rose Belle. Trwaziem, nou vini mintnan. Trwaziem, seki pli inportan, li pe dir boukou mwins. Wi, li bizin dir nou, li bizin dir nou boukou mwins la, konbien? Eski li 40 %, 30 %? Li pena le sif, me li dir li boukou mwins ki 50 %. Kouma enn dimoun ki pena le sif, Mister Adaken, bizin enn tipe pli malin ki sa, e mo ti krwar enn tipe pli malin. Ou pena sif, selman ou kone boukou mwins. Mo pa konn rezilta football, mo dir, lekip la, mo lekip inn gagne yer 2-0 Manchester United. Li dir, non, Manchester United inn gagne. Mo dir li, ebe, ki skor? Mo pa kone, me selman pa 2-0. Sa ki li pe dir mwa la. Li pa kone konbien poursantaz, li pa kone kot sa pool ranplasan la, e mwa, mo fer enn lapel a sindika. Mo fer lapel a bann paran. Ou paran, ou bizin asim ou responsabilite. Ou pa kapav ena bann kontrakter pli kontan ou zanfan ki ou. Donk, nou tou, nou ena enn responsabilite. Radio Plus ena enn responsabilite, individielman, zot tou ena enn responsabilite vizavi nou konsians, e nou ena enn responsabilite non selman vizavi nou konsians, vizavi Die, nou ena enn responsabilite vizavi osi lasosiete. E la, i paret ki nou tou lor WAP la, se krim sa. Pena enn pei o mond kot inn fini dir ou ena konfinnman, li donn tou dimoun WAP. Pena enn pei o mond, pena. Dir mwa ki pei pe fonksionn koumsa, pena. Si mo telefonn enn dimoun an Angleter la, Nawaz, kot inn met konfinnman, dimann li kouma inn difisil. Wi, non, mo pa kone si ki bann pei ena mem sistem WAP. Preske nou kopie, ha. Me kan nou get an Erop, Rama Valayden, malgre deziem vag, trwaziem vag, bon, parfwa zot sere, zot ferme, me ariv enn moman, zot ouver, zot fer enn ouvertir parsiel, parski lekonomi bizin roule. Nou sa nou dakor. Me pou sa ki mo dir skeleton. Se pou sa ki nou dir, wi, bizin, Radio Plus bizin roule. Me ou pa fer tou dimoun vinn travay. E ou fer enn skeleton pou kapav roule, pou permet mwins dimoun sirkile, tout an prenan le prekosion. La, zordi, nou fini kone, nou rant, kouma dir, zis bann dimoun, marsan anbilan pa pou kapav travay, li, kouma dir, penalize. Bazarye pa pou kapav travay, e sa bann dimoun la pou penalize doubleman. Lamazorite dimoun ki marsan anbilan, ki travay dan bann lafwar, se bann dimoun ki pou al an Ramadan. Nou pa kouyonn noumem. E kouma dir, pou zot, i met zot alekar, personn pa pou gagn WAP. Wi. E kouma ou trouv lefet ki dantis ek optisien pa pe gagn lotorizasion pou travay? Mwa, mo ti anvi konn enn kout, sipa Dokter Raoult, si li pe tann mwa, li reponn mwa. Eski li kontan dan sa eta de soz la? Eski li pe fonksione? Eski li vre ki li ena trwa Indien dantis ki pe travay kot li? Ah bon? Non, mo pe poz li kestion parski mo gagn ransegnman la, parski mo pankor konfirme, mo sir de Dokter Raoult ki ti gagn benefisie dan terin pou vinn dir mwa, li nepli neseser. Ou pe mansionn le ka de bann depite. Kouma ou trouv lefet ki kwafer gagn drwa travay, me optisien pa kapav travay? Oh, be, se touzour enn joke. Touzour enn big joke. Mo pa pe konpran sa lozik la ditou. Pou kwafer, eski petet parski kwafer koup seve e dantis met lame dan labous? Non, optisien, mo Non, me optisien met lame dan lizie. Donk, zot pa le, non, swa zot pa le nou trouv kler, lerla bizin ete, swa nou gagn malad ledan, ler nou gagn malad ledan, nou pa pran kont problem ki ena. Non, li inpe komik seki nou pe fer. Me nou reget enn kout, ke se swa an Frans, ke se swa an Angleter, ke se swa an Almagn, ke se swa an Itali, nou pran bann pei kot nou, ke se swa an Singapour, Singapour manier fer li. E an Sinn, pli pir, kan dir ou konfinnman, konfinnman. Nou pa pe pran lexanp extrem de Lasinn. Me sa bann pei la, kan ou fer konfinnman, ou oblize res kot ou. E kan ou gagn permi pou travay, enn permi spesial ki nou gagne. E nou, nou servi aster la. Me ou ki la kote la, ki ou panse bizin fer? Bizin ferm partou, total lockdown? Non, pa dir total lockdown, mo redir, mo pa dir bann total lockdown. Mo konsian ki nou ena bann grav kriz ekonomik a lorizon. Wi, gouvernman nepli ena lemwayin pou pey zordi lasistans. Nepli ena mwayin, avek kantite inn kokin, pli pena mwayin ankor, avek mank imazinasion, pli pena, avek bann inkonpetan. Ou kone la, nou pena trust. Trust ki'nn eklate. Mem ou met ninport kisannla dan gouvernman, li vinn ek pli bonn lide, pa pou marse. Me selman, ki plan pou demin? Ki plan pou lotelri pou demin? Mem si nou repran, nou fini fer, nou pena plan pou lotelri pou demin. Nou pena plan pou lagrikiltir. Mo donn ou enn lot exanp ankor. Zot dir ou, nou bizin, ou kone, nou bizin plant konkonm, nou bizin ena sousou, nou bizin ena bred, ena tousala. Me bann planter pa pe gagn akse a bann semans a Barkly. Sa pa pe fonksione. Me partou pe donn WAP. Bann planter ki kone mo pou vini zordi, pa de mwa enn, inn koz avek mwa, inn konfirme avek mwa, e inn dir mwa, vwala problem ki pe gagn. Savedir nou pa pou gagn dan 40 zour, bann legim ki nou bizin ki vini apre 40 zour, nou pa pou gagne. Otan ou pe zistifie nesesite donn le WAP. Non, nesesite donn WAP, seki neseser. Ou bizin mete, nou bizin alimantasion, vre. Nou bizin vey, kontrol bann dimoun ki pou fer explwatasion de pri e pe ariv li. E sa, ou pe trouve bien tirinn pe servi par term bann gro bwat, pa pe gagne mem, pa pe rant kot zot mem sa, fer sanblan. Pa pe fer li. Trwazieman, nou pou bizin sertin sekter, biensir, bann frontliners, nou pou bizin. Katriem, bann plas ki pa neseser, pa neseser pou lemoman. Me Rama Valayden, tou sa bien bon, me mo le dir, li pli fasil asize koze ki kan ou dan sa hot seat la, ou pe zer enn sitiasion parey, pa zis Moris, lemond antie pe zer sa. Li kanmem pa fasil, non? Non, definitivman, li pa fasil, li pa fasil. Vwala rezon ki fer, kan mwa osi mo vinn delavan, nou dir bann zafer, nou dir li apre refleksion. Kan mo pe dir skeleton, se vreman skeleton. E kan nou pa'nn tir leson premie konfinnman, E nou pa pou tir leson pou deziem konfinnman, se bien Moris sa, e nou pou repet mem erer. E ou pou trouve pou ena, ou pou redir ou tir WAP, si ena enn trwaziem, savedir retir WAP ankor, repeye, ankor repey Mauritius Telecom ankor pou gagn papie. Donk, ena enn prosesis nek fer larzan. Wi. Lor sa deziem vag la, pasian zero pa kone kisannla. Wi. Minis Jagutpal, lor sa plato la, mem dir ki swa viris la pe trene dan lakominote depi lane pase. Nou tann boukou koze lor bann karantenn, eski tou dimoun inn fer karantenn kouma bizin? Ou ki, kan ou get sa, ki ou lektir de lasitiasion? Kouma ou reazir? Parski nou pa kone ki manier nou gagn sa deziem vag la. Wi, Xavier Duval inn evok sa o parlman, dan enn kestion mardi. Non, se lalwa la mem bizin sanze premierman, hein. Parski lalwa permet enn quarantine officer. Ki ete enn quarantine officer, se kouma dir chief executive ki nom bann quarantine officer. Bann quarantine officer, li, li kapav deside konbien tan kot ou pou ale, si pa pou ale. Sa diskresion la bizin arete. Si ou tir diskresion la, pa ena personn ti pou benefisie kouma inn benefisie resaman. Donk, sa inn koz problem. Pasian X pa'nn gagne, e ou'nn remarke zordi dan so konferans de pres, inn fini sove lor zafer pasian X la. Nou'nn fini sove lor sa rezon kot li inn sorti, premie cluster ki'nn sorti. Nou'nn fini sove ki ti pe fer nou vinn komik, ki'nn gagn li lor legim, inn gagn li lor fri, inn gagn li kot Surat, inn bla. La, zordi, inn fer Surat so pri tonbe, lezot dimoun kapav compete ek Surat, ti enn konpagni ki ti pe monte. Donk, tousala, se bann mansonz, ouswa enn fabrikasion, ou petet ki zot dir ninport kwa, pansan ki lepep pou gob li, e ki'nn kre boukou problem. E nou lalwa, si la pena volonte pou sanz lalwa, get sa volonte ki ena la. Si enn dimoun inn avoy enn mesaz la pou aret dimoun la, aret dimoun la landime. Me dan lezot ka, pena enn volonte pou trouv veritab solision. Parski pli gro solision, kot nou bizin met latet ansam, kot tou Morisien bizin marye pike, se pou trouv bann repons a bann gran defi ki pe vinn devan nou. E ki nou pli gran defi ki nou vinn devan nou? Nou sekirite danplwa e kreasion danplwa, sinon pou ena enn gran kriz sosial, e kan pou ena gran kriz sosial, pena personn apre pou kapav kone kouma li kapav termine dan enn pei kouma Moris. Deziem, nou ena sa sekirite manze, savedir manze ki nou fer Moris, kouma mo fek koz lor legim. Tre inportan. E li paret ankor enn fwa, le gouvernman pa sa ki so priorite. Mo dir ou, mo fek dir ou, Barkly ferme pou bann semans, e bann dimoun la, mo panse, zot pou reazir kouma bizin apre. Trwaziem zafer ki nou bizin ena pou ki kan nou fer repran partou, se fer enn lapel a enn lekonomi solider. Setadir ki nou pou bizin nou tou aksepte, si gouvernman ti ena kredibilite, e pena kredibilite la, pou travay enn tipe plis, pou ramas retar, e lezot pou bizin fer enn kontribision volonter de zot seki zot pe gagne, pou lezot seki pa pou gagn nanye. Lor lalwa, hein, e la nou ena enn lot problem la. Ou ena liresponsabilite sitwayenn. Dimoun pandan konfinnman pe fer laniverser, pe fer gathering, epi viris pe fane. Dimoun inn al tel plas, apre li pa fer kone, apre li gagn malad la. Donk, ou pou dakor ar mwa, ena iresponsabilite de bann sitwayen. Mintnan, gouvernman pou adres sa bann problem la, dimoun pa met mask kouma bizin. Zot met mask lor manton. Gouvernman dir ou, mo fer, lamann sorti 50 000 vinn 500 000 roupi. Dimoun proteste, dir li disproporsione. Nou ena enn problem la ant liresponsabilite sitwayenn e lanesesite de sanksione. Kouma ou trouv sa zis milie la? Wi, premie zafer, li vinn ek nou sistem de ledikasion, kot nou pa'nn ena enn edikasion sitwayenn, le devwar de sitwayen, e nou ena zis, kouma dir, revandikasion sitwayenn. Premie zafer ki nou ena. Me deziem lexanp vinn dan o. Ou trouve seki pe arive dan nou pei, nou pe santi ki, kouma dir, lao la fou pa mal ar nou. Me kan lao fou pa mal ar nou, me nou osi nou vinn fou pa mal. Non, ou trouv sa enn exkiz, ou? Non, li pa enn exkiz. Mo pe dir ou reaksion ki pe gagne dan lepei kan ou al koz ek enn kikenn, laba la pa'nn mete, ou vinn pran sa ar mwa laba la. Trwaziem, si enn polisie pou pran sanksion, par exanp, laboutik ki pe ouver, par exanp, hein, apre ler, ou bann pri, ou lor bann dimoun, pou gagn kout telefonn, sa la korek. Me tousala amenn enn akimilasion ki amenn problem pli divan. Intervansion a tou le nivo. Met dimoun, ena dimoun ki vwayaz dan avion, mem si ena enn ka, explike dan ki ka, met enn protokol, si dan ka pe gagn X maladi, Y maladi, pe retourne terminal sickness, dimoun la pou retourne lor par avion ki vini. Me si ou pa met tousala, dimoun la panse X. Si enn dimoun, li, li gagn drwa so zour konte, parski li apel Misie X, so zour konte depi avan, si ou apel Madam Y, pou ou pa konte, ou kontign fer ou 14 zour plis 7 zour, li kont, matematik la fer otreman ke pou lezot. Tousala fer dimoun frode. E answit, nou vinn, nou kontan, pa kontan, dousman, dousman, dan tou nou latet, nou gete ki lavantaz nou pou gagne dan sa kiksoz la. Enn paran pe dir mwa, "Wi, kone, si bann la pa vinn konpoze, li bon mem, bann lezot zanfan, mo zanfan kapav gagn meyer lekol." Be, kan ou tann sa kalite kiksoz la, be, pena nanye plis demontre ki nou apel la desolidarizasion a enn period kot ou bizin solider. Donk, kan nou pe fer lapriyer sa kantite dan nou zoli pei, ena fwa mo dimann mwa, eski vremem nou fer lapriyer ouswa nou krwar nou ena enn pouvwar de marsandaz vizavi Die? Ou pa krwar se enn proteksion, enn sitiasion ki existe e nou atann ki pou gagn enn bout, alor personn pa fer nanye, sakenn profit de la sitiasion, kouma non, non, nou tou, nou tou, mo dir nou tou, pou pa dir, par exanp, mwa enn sin, nou tou, nou kontan kan al dan maryaz, nou gete ki gato nou gagne, apre nou kritik gato la, nou manz set kari la, apre nou kritik li. Non, me si nou ena sa kalite sitwayin la, sa kalite elektora la, eski nou kapav blam bann dirizan ki nou gagne? Eski nou pa merit sa bann dirizan la? Non, wi, larepons se, se parski nou pa pe le ki sa bann dirizan ki nou gagne bizin bann vizioner e bann dimoun kone ki zot lame drwat, ki zot lame gos. Pou mwa, mo dir ou enn zafer sinp. Covid pou ale, mo onte kan mo dan Port Louis, kan mo trouv Port Louis sal. Ki ena zafer bizin malin. Sak fwa dan kabine, tou kamarad kone, mo dir enn zafer lor lopital. Nou pa zame nou kapav ramas nou retar teknolozik lor Lenn, lor Lasinn, le pei eropeen e Lamerik, Kanada, Ostrali e ot. Me ki gard dra blan, kouma nou bann dadi, dada ti pe gard lakaz, dra blan malgre enn ti lakaz, enn ti maray. Gard, savedir bann zafer prop, ki sa osi gard twalet prop, sa nou bizin al aprann sa. Enn dra ki res sal dan lili lopital, kontign res la mem. Twalet pa netwaye, res sal e santi malprop, sa nou bizin kontign tolere. Donk, sa tipti zafer ki nou ena la. Ou pas devan, ena fwa lotel gouvernman la, ena salte dan, kot ou pase devan laport biro Premie Minis, ler ou kontourne agos, akote dan Zardin Konpagni, ena problem. Ant Zardin Konpagni a de ankor inn gard li pou dimoun park kan ti bizin bien klir pou lari. Al partou dan Port Louis, pran depi Radio Plus, ou al depi dan Caudan, ou pas kot Champ de Mars, ase pou gagn foto kantite, nou, antan ke pep, nou pa pe asim nou responsabilite, e ankor mwin bann ki gouvern nou, zot lav lame konpletman avek bann problem ki nou fer fas. Pa get dilo la, nou pa pe koz boutey dilo, nou pa pe koz dilo ki sal, nou pa pe koz tip medsinn ki nou pe gagne, nou pa pe koz lafarmasi pri ogmante, nou pa pe koz tousala la. Zis lor la kantite problem nou pe gagne. E kouma Kamarad Valayden, nou revinn lor enn zafer bien inportan ki nou finn koze an debi demision. Li tre inportan nou revinn lor la pou nou kapav bien sezi sa e nou kapav kone ki bann rekour posib ki ena. Enn paran avoy so zanfan konpoz exame PSAC, zanfan la, landime, li pa kapav ale, li retrouv li dan karantenn, li tromatize parski enn surveyant pozitif. Enn misie, li gagn problem infeksion, li al lopital, li al lopital ditou, li al trap Covid laba. San ena okenn sintom de Covid. Wi. Exakteman. Trwazieman. Enn bann dimoun, zot pros, dializ, al fer dializ dan Souillac, retrouv zot dan karantenn, e zot bann pros koumans mor enn deryer lot. Ki rekour sa bann dimoun la kapav ena? Tou dimoun ena rekour kont Leta. Ki prosedir ena pou, Prosedir, se ki dapre le Code civil? Non, de rekour, se ki dan le Code civil, lor ki baz ou pou met ou kes. Eski nou pou al lor neglizans di gouvernman, nou pou al lor neglizans lopital, neglizans klinik, move informasion ki'nn donn mwa, et cetera. Me sak ka pou diferan. Sak ka pou ena so ka an limem. Enn etidian, so ka pou diferan a enn pasian ki'nn rant dan lopital. Pasian ki'nn rant dan lopital, li pou diferan avek dializ. Kote dializ, nou bizin demontre ki set personn, si ti gagn so swin kouma bizin, pa ti pou amenn li ver lamor. Letidian, nou bizin montre ki le gouvernman ti kapav evit sa sitiasion la par fer bann tes e ki ti foreseeable e li pa'nn met li an pratik, kouma le gouvernman inn neglizan e sa neglizans la ki konsekans inn amene. E nou bizin montre bann responsabilite an eyan de prev. Par exanp, profeser LM kapav vinn delavan, dir mo ti inform MES, invigilator la, pardon, li vinn dir, mo inform MES, tel zour, tel ler, apre mo tes, e bannla inn dir mwa, kontign vini. Ler mo'nn vini, apre pa finn ena nanye, pa finn pran prekosion ki bizin pou met mwa an lot plas. Donk, sak ka an limem pou ena. Trwaziem, nou ena le ka de, nou apel li le ka de Lari Diore, li pou enn lari a Port-Louis, a Plaine Verte, li pou diferan, dan le sans ki mwa, mo'nn gagn tel kiksoz, mo'nn et oskilte par tel dokter, ala ki mete A B C D E, mo'nn fer tes lor Covid, tou sa zafer la, me li met mwa dan lasal, e ki mo ti bien, e mo'nn reste, e mo'nn res apre X zour, pa kapav dir mo'nn amenn li parski li pa ti ankor devlope, mo'nn res sa kantite zour la, apre sa kantite zour la, ki mo'nn gagn. Tou sa bann dimoun la, parski sa stres ki pe kit dan tou le trwa ka. Mo swete dan tou bann ka pena lamor, me dan tou le trwa ka, so fami sok ki'nn pase la la. Imans sa. Wi, wi. Imans sa. Noumem nou tann dir enn kamarad dan problem, enn fami dan problem, imans. Enn stres mantal terib. Enn stres mantal ki pou bizin fer li, pou bizin met bann kes la. Eski pou met li Lakour Siprem, pou met li Lakour Intermedier, tou ka pou ete. E Lakour kapav evalie sa prezidis la, e Lakour, nou pou bizin montre, wi, nou pou bizin montre sa, si ou pe dir, ah, par exanp, mo'nn sibir tel kiksoz ki'nn anpes mwa, mo ti bizin sorti, fini sorti e al travay, gagn mo bwa pou al travay pou kapav get mo fami. B, lot dimoun la kapav dir osi ki seki inn ariv mwa, inn kit bann domaz ki pa pou kapav repare. Trwaziemman, moral damages, dan tou le trwa, li pou bizin met enn som lor la e zistifie lasom devan lakour. Me avan, li bizin met sa koz la bien kler. E me sak kes, sak kes pou ena so spesifisite. Sak dimoun. Enn, li pou depann lor laz. Enn zenn so laz e so konsekans. Enn lot mwin aze, pa ti ena okenn malad, inn gagne. Enn ki ti ena malad, ki'nn gagne. Donk, tousala. E ki tip, ki nivo inn arive dan dializ e kouma ete. Aster manze ki'nn donn bann dimoun dan dializ. Mem lansien vis-premie minis, onorab Ivan Collendavelloo, ki enn tre bon avoka, limem inn sorti kont sa tip nouritir ki'nn gagne. Limem fer bann tretman de dializ, e enn boug ki'nn koz korekteman lor sa size la, e mo tir sapo lor li, lor sa size la, mo espere li kit sa gouvernman la osi vit ki posib. E kouma ou trouv kontrovers ki ena otour kriter ki'nn etabli pou omolog enn kikenn ki'nn desede avek Covid? Parski la, ofisielman, i paret ena zis de ki finn anrezistre. Eski se enn mwayin pou ki gouvernman... Li pe swiv protokol l'OMS, li. Non, li, ou kone, Jagutpal, sorry, ankor enn fwa, mo pou redir parey kouma mo'nn demanti, Jagutpal, li'nn koz pli boukou manti ki li'nn koz vre dan tou seki li dir. E donk, e mwa, mo dir koumsa, tou la. Ou kapav prouve, ou kapav prouve sa? Me li pa difisil, so bann prop dir, ou nek al lor bann internet, inn fini prepar enn seri, seki li'nn dir dan parlman, seki li'nn dir dan konferans de pres. Wi, me konsernan bann ka de Covid vreman desede. Non, ka de Covid, ou dimann bann dokter an plas, mem bann dokter pou dir ou. Wi, bann dokter la pa pou vinn temwagne lakour avek bann fami. Non, mwa, non, mo panse bann dokter pou koze. Mo panse bann rapor si gagne, e si nou gagn bann lanket ki kouma nou'nn gagne a Moka, e, be boukou zafer pou sanze. Kan rapor vini, kan bann paran la gete, kan bann kestion poze, dan ki sitiasion, e bann dokter pe pran pozision, dousman, dousman, ou pou trouv, apel li kouma apele. Mwa, mo'nn fer enn apel ki ena Avengers, dokter Avengers, dantis Avengers, zournalis Avengers, partou. Enn klima pa de revolt, pa le kre enn nasion de revolte. Enn klima kot dimoun asim zot responsabilite e refiz ki amenn zot an bato e ki ede ki lasosiete ameliore. Ou pe rod bann depite gouvernman pou vinn Avengers? Depite gouvernman, ou kone, ena bien ti finn kalifie pou vinn Avengers. Seki, be, ena bann depite bizin kite, sis, set kite, e zot rann enn gran, gran servis a Moris, e listwar pou retenir zot. Zot kontign reste lapoubel de listwar, enn mo feb pou zot. Wi. Rama Valayden, nou pe pran ki sa papa ki so garson ti al konpoz pesak la, ou se pro bono sa, ou pe... Pro bono. Pro bono. Tou bann kes ki nou pe fer, ou kone, tou sa bann kes ki ena la, mo pe fer enn apel, pa zis mwa, parski mo pou sibmerze. E bann dimoun atann ki mo reponn, par exanp, preske 4000 bann diferan SMS e lot, e anmemtan, ena seki inn kalifie par lepep bann chatwa, avoy bann informasion, a rann mwa mo lamone, e kan rode mem, be kot mo klian, ha, li dir, al Bar Council, met mwa Bar Council, si vreman pran so pitay, pa'nn fer travay. Donk, me mo fer enn apel pa zis mwa, pa mem zis mwa Avengers, a tou bann avoka e bann zenn avoka, e a Bar Council, nou ena enn devwar, nou ena enn devwar de fer bann travay pro bono a enn moman de kriz pou ki Leta vinn plis responsab. pou ki le gouvernan vinn plis responsab, pou ki ena enn transparans, pou ki zistis swa fet, pou ki demin nou pa repet seki nou'nn fer an mars, avril 2021. E enn fwa konfinnman leve, lasitiasion retourn normal, Avengers pou touzour lor mem dinamik, lor mem agresivite ki zot ti ena, oubien zot pe, li pe... Non, non, nou ena, par exanp, lafer de Kistnen pa ankor fini. Wi. Non, lafer Kistnen, nou ti anvi terminn lor la. Wi. Zis enn ti kestion avan nou vinn lor lafer Kistnen, epi nou pou termine. Petet enn ti mo politik avan de termine. Consent form finn fer boukou deba lor vaksin. Roshi Bhadain finn fer plizier video lor la, li dir ou, li so lektir, dan, mo osi kouma trouv sa, seksion 5, li dir ou ki forever ou pe, wi, harmless cause, ou pe waive tou bann, ou pe renons a tout pourswit legal kont Leta. Me le minis Jagutpal, li mintenir li, li dir ki kapav al lakour an ka de bann severe side effect ki amenn enn andikap, par exanp, e ki dan Consolidated Fund, inn fer provizion pou kapav dedomaz sa dimoun la. Me la, ena enn problem la. Eski, kan mo sign sa consent form la, ki ou lektir? Kan mo sign enn consent form, eski mo kapav pourswiv Leta? Wi. Kapav. Ankor kapav pourswiv Leta, sirtou dan bann kondision ki'nn signe, e sirtou apre ki le porte-parole de la santé de l'État inn preske inn dir dan sertin ka kapav pourswiv. Wi. Donk, zot mem, zot pa'nn dir ou ki zot inn tir tou liability. Donk, pou ena deba, pou ena kamarad pou dir wi, ena kamarad pou dir non. La, ou pe pran kontrepie Roshi Bhadain la. Mo pe, non, so lektir a premier vi, li ena rezon. Wi. Me answit, le minis, li vinn, se answit ki Roshi inn dir sa. Wi. Nou, nou dir sa. Le minis, lotorite, lotorite, li vinn afirme. Ou dir mwa, mo dir ou, mwa pou gagn drwa pourswiv ou, pe fer mwa sign sa. Ou dir piblikman, ofisielman, e on the record, non, sa, li kouver tel zafer, me si ariv ou bann zafer, seki nou apel grav, ou pou kapav pourswiv. Aster grav, seki nou pe konpran par grav, eski kan mo'nn perdi lavi, se grav, eski mo'nn perdi itilizasion mo latet, se grav, e ainsi de suite. Nou kapav ale koumsa. Donk, nou ena enn plas kot pou ena boukou deba e pou ena boukou diskision, me mwa, mo panse kapav pourswiv Leta, Leta pa kapav lav so lame an piblik, fer sign enn form dan seki li pe fer. Donk, malgre ki ou sign form. Malgre ki li fer seki li sign form. Wi. Donk, Jagdish inn koz lafer Kistnen Ramaladden. Zot inn gagn latet Yogida Sawmynaden, mo pa pe dir sa dan enn fason, wi, me zot inn gagn latet Yogida Sawmynaden, ki ti enn minis. Wi. Eski mintnan zot inn fini avek sa? Non, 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 non. Ki zot prosin obzektif dan lafer Kistnen? Dan lafer Kistnen, ou kone lafer Kistnen divize an trwa. Wi. Lafer Kistnen devan Moka, lakour Moka. Se le judicial inquiry, the cause of death, e answit, kisannla inn fer sa, e kisannla inn komandit sa. Le problem, mo pa pou kontign res dormi, mwa. Avengers, tou lekip ki avek mwa, aktielman avek nou la, ou demin, mo sel, ziska mo lamor, mo pou kontign lager. Mo ti dir sa pou Amikal, tan zot pa sorti, mo pou kontign lager. Mo ti dir sa, mo ti ankor pli zenn dan lafer Azi, mo'nn fer li, mo pou kontign fer li. Parey kouma dan lafer Marcelin. Me nou ena lafer osi, sa premie. Nou ena sa ka, seki nou dir Moka. Deziem, nou ena le ka sirtou Lamene, e nou tourn otour largimentasion ki'nn devlope par mo kamarad Teeluckdharry e lezot. La ou ena tou avoka ki'nn zwenn, nou ena senk, sis avoka, ena mwa, ena Teeluckdharry limem, ena nou kamarad Shakeel, ena nou kamarad Roshi Bhadain, ena Ruben, tou inn donn koudme pou argimant sa pwin ki nou pe dir, le provisional, seki nou apel, eski kapav loz enn provisional, wi, pou enn sitwayin. Pou enn sitwayin ki mem pa gagne lor la. Se enn gran deba sa. Mem pa gagne lor la, demin li kapav ouver semin pou ki le sitwayin kapav amenn bann case e li kapav amenn diferan tip de case ki kapav amene par le diferan parti ki kapav vinn o pouvwar demin. Setadir enn ogmantasion de drwa sitwayin. Trwaziem case ki nou ena, mintnan, ki nou ena, se madam Kistnen, lor kote, se o sivil. Donk, wi, nou pou ena trwa tip de case ki Donk, tou sa pou pourswiv. Tou sa la pou pourswiv. Ramaladden, ou pe dir ki, donk pou ou, ou pena okenn dout ki lakour pou vinn dir ki ena foul play dan lafer Kistnen? Non, dan mo latet. Ou pena okenn dout lor la? Pena enn segonn. E la mo bizin felisit. Wi. Ou kone enn parti travay nou'nn fer. Me nou, nou'nn mediatize, parski nou ti bizin lager kont Leta, et cetera. Me enn lot parti travay ki petet nou'nn dir li, me pa ase dir li, se ki le DPP inn fer enn gran travay. Le DPP inn fer enn gran travay. Wi, se li ki inn institie sa lanket. Inn institie, nou fer demann, me inn institie li. E premie zour, mo ti krwar ki nou pou fer li, bann la pou al kouma abitie, me mo bon kamarad, koman sa apel, lavoka pou le DPP, nou kamarad Azam? Azam Niroa. Azam Niroa, inn amenn enn travay extraordiner. E ou kone kan pou fer sa pou Azam Niroa ek so lekip. Li fasil a dir ki nek vini, nek fer sa. Me linn fer enn revolision. Se enn revolision ki inn amenn enn eta despri nouvo ki pou soufle sou laroulet, li vre, du DPP. Rarement vu dans ce pays. Rarement vu dans ce pays. E se sa ki nou atann. Manz, zordi manz Sawmynaden, demin si Valayden fane, manz Valayden, e manz li dan lesans avek lazistis. Se sa ki pou fer pei la gagn enn nouvo ler, enn nouvo ler fre. Me atansion. Lamazistrat osi. Permet mwa kalme ou arder, mem si mo apresie li. Mazistra demin pou vinn dir ena foul play. Back to square one, lapolis mem bizin. Non, me se sa le gro problem. Sa le gro problem. Se pou sa ki mwa, sa lapolis ki'nn dir kisannla inn swiside la. Sa mem lapolis, petet avek le diferan anketer, wi, ki bizin fer lanket. Wi. Me pankor fini, mo fek dir enn zafer ki taler la, nou ti pran enn kestion, mo'nn dir lor fib optik. Mo'nn dir ki ena bann fim, le 14, 16 oktob, se de dat kle dan lafer Kistnen. 14, 16 oktob. Mo'nn dir osi ki dan sa ka la, si nou gagn sa dimoun ki pou donn nou ransegnman la, tou sanze ankor dan lafer Kistnen. Tou sanze. Parski le pli inportan, Rama Valayden, pa seki lakour vinn dir ki ena foul play. Non, sa nou konvink. Nou tou kontan dan lakaz. Bizin kone ki a komandite. Oui, voilà le cas. Parski si Kistnen a ete tie, se pa enn omisid sa, se enn krim planifie pou premedite, bien organize. Pou de rezon politik. E bizin amenn dimoun inportan ki deryer sa. Lakestion ki tou dimoun anvi kone, kisannla ki komandit Definitivman, definitivman, se pou sa ki mo dir dimoun. Me kisannla pou amenn sa repons la? Non, nou pankor fini, nou, sinon. Wi, me apartir bann temwagnaz ki finn gagne, eski ou'nn idantifie, ou ena enn lide kisannla? Mo ena enn lide, mwa. Mo ena enn lide. An tan e lie, me se mazistra ki pou... Non, mazistra li pou vinn dir foul or foul, e li pou dir konsekans e fou. Parski mazistra kapav fer enn rapor osi, inpe dan stil kan ti ariv Coroner's Court an Angleter, dan lafer Liverpool, inn gagn premie, inn gagn segon, inn gagn trwaziem. Me nou, nou ena enn devwar. Mo ankor fer lapel a sertin dimoun. E dan tou ka, sa ka la pena sime fer pran enn dimoun. Dan tou ka, kouma ou depas de dimoun, trwa dimoun, to ou tar, ou pou konn laverite. Li nepli enn sekre. Li pa pou kapav res enn sekre. Ou rapel dan krim, enn de bann krim ki arive an 1982, ou an fevriye, si mo pa tronpe, 82, se lafer Nelzir, CIB Curepipe. Dan lafer Nelzir, tou dimoun ti panse Silvio Santou. Tou dimoun ti panse. Dousman, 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 e inn vini. Personn inn panse zame pou regle. Me mwa, ki ti konn Silvio Santou, me malgre mo ti tre zenn, mo ti touzour dir sa case la, pankor vinn avoka alepok la, me selman touzour avek enn aspirasion pou vinn avoka. Mo dir oblize kan inn depas de dimoun, amwin CIA pou gagn dimoun la. Dan enn aksidan ki arive a Beau Bassin, gagn bann dimoun ki koupab e ki pena nanye pou fer avek Silvio, avek lamor de Silvio Santou, me ki ena pou lie avek lamor de Nelzir. Dan sa ka la, repons la lamem li. Repons la lamem li. E mo espere ninport kisannla ki vinn premie minis, ninport kisannla ki vinn o pouvwar demin, pou pran sa bann laparey la, parski nanye pa pou efase. Sot kot sote, pil kot pile, nanye pa pou efase. Parski delete la pa existe dan langaz informatik sa. Ena sinpleman, li par la linformasion. E kapav gagn ransegnman. E ti pou ena enn kestion, enn zoli kestion di prezidan di Parti Travayis. E se pou sa ki mo pa tro kontan ki, kouma dir, nek kit parlman, malgre avek enn speaker ki pi, hein, ki kit parlman ale, parski nou kone ki so zwe. Malgre enn speaker. Non, mo pe zwe lemo la, mo pa konn dir deziem parti la. Non, speaker, kan ou dir speaker, mo pa resi dir ke la. La, mo dir pi, kouma dir, ou konpran la. E sa enn zafer santi pa bon ditou manier fer, pa ti bizin ale, parski se enn kestion inportan de prezidan di Parti Travayis, e kamarad Patrick Assirvaden, lor dir gouvernman, e mo redir, e nou dir li isi, mo dir li, Patrick, nou ena bann dimoun ki fini met zot a nou dispozision, donn permision, sou kontrol, li vini, li tir li pou ou. Enn gran spesialis e ansien gran zwer rugby an Sid Afrik, li pre, inn deza vini pou ed Moris, pre pou donn tou so firm, so konesans pou trouv sa. Li dir ou so firm, se Sid Afrik avek le nomb de kriminalite, the capital of crime, me si li pa kapav tir sa linformasion, ena enn gro problem. Donk. Ok. Rama Valayden, enn ti mo politik avan de termine. Ou pe dir sa gouvernman la bizin ale, Pravind Jugnauth bizin ale. Lakestion e, kisannla pou ranplas li? La, nou ena enn gro problem la. Eski zordi nou ena enn alternans politik kredib? Lopozision dezorganize, pe lager ant zot. Paul Bérenger dir ou nepli kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Li paret bien kontan Nando Bodha. Roshi Bhadain dir ou limem li enn aspiran Premie Minis. Navin Ramgoolam, dapre seki mo pe trouve, li pa pou ale, li pou prezant limem kom Premie Minis, amwin ki ena lezot devlopman ki intervenir. Me dimoun enn tipe perdi dan tousala. Dir kouma enn dimoun dir, mo dakor, nou met Pravind Jugnauth deor. Me kisannla pou ranplas li? Ou kapav ekler nou lor la, ou? Non, premierman, seki fer lafors dan sa gouvernman la, dan enn sertenn fason osi, se lafebles de lopozision, enn lopozision divize. Ou pa mank bann dimoun ki bann bon debater dan Lasanble, e bann ki kapav fatig gouvernman ladan. De parmi, mo nek sit ou de parmi, ou ena enn vie renar, kontan li, pa kontan li, e enn de so bann adverser le pli farous inn ete, se Paul Bérenger. Deziem, ou ena enn lot, se parski li bon, e pa koz li kamarad, pa koz li manm Avengers, se Shakeel Mohamed. Nou'nn ariv enn lot sitiasion. Yer zot inn kase pou X rezon, Y rezon, pe lager lor non Navin Ramgoolam, nou ena bann dimoun. Mwa, mo pou refer enn lapel, ke se swa a Paul Bérenger, ke se swa a Xavier Duval, ke se swa bann ki inn okip bann o pos, ke se swa Navin Ramgoolam, zot bizin met zot ego enn kote. Kouma zot avanse, zot dir zot, nou fer enn sena volonter, setadir enn deziem sanm kot pa bizin peye, e bann ki pe gagn pansion, sirtou enn vintenn de personn ki kapav servi mem inite Lasanble Nasional, me ki sit as Senate enn zour, abe, bann dimoun la, donn sa rol de, enn form de mentoring, second opinion, lor bann size, avek bann ansien sef ziz, bann ansien dimoun, zournalis e ot, et cetera, et cetera. Me lalternativ pou kree avek tou sa lekip ki ena deor la, tousala kapav avoye pike. Lil Moris bizin enn lalians de lintelizans de tout form. Wi, tousala. Non, sa zoli ou dir mwa. Tousala bien. Posib. Ou bizin enn lider. Ou enn dimoun sinp e direk, e mo espere ou reponn mwa de fason sinp e direk. Parski mo kestion bien sinp e direk. Alor, nou, li pa sinp, sa kestion la. Li kapav direk. Prosenn eleksion zeneral, dapre ou, kisannla bizin challenger Pravind Jugnauth o pos de Premie Minis? Li pou emerze. Li pou emerze. Pou emerze, depi kot sa? Me pou emerze, parski si Ramgoolam ale aster la, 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 la. Wi. Si Ramgoolam nek avanse. Eski li bizin Ramgoolam, dapre ou? Kisannla? Sa challenger a Pravind Jugnauth dan prosenn eleksion. Eski li bizin Ramgoolam, dapre ou? Eski li bizin Ramgoolam? Non, eski se... Non, eski bizin prezant Ramgoolam kom le challenger de Pravind Jugnauth? Non, non, non. Non? La, tou dimoun fini degout Pravind Jugnauth. Nou bizin sinpleman build otour enn program, pa rod build otour enn dimoun. Build otour enn dimoun pou mem zafer. Non, non. Si ena fwa mo vinn, ekout sa. Sa koze la, non, boukou dimoun dir sa koze la. At the end of the day, who will lead? Non, nou get sa enn foot. Nou pa ti ena Avengers. Pa ti ena Avengers ditou. Avengers sorti out of nowhere, vinn enn konstelasion kot dimoun anvi ekout koze. Mo pe, ekout sa la. Enn platform politik, non, pa parl de eleksion. Amwin ke ou ena lezot lide. Be wi. Ah, ou ena lide. Non, mo pe dir, be wi, si ena pou zwe le rol ki bizin zwe, nou bizin zwe le rol. Si bizin zwe le rol ki bizin pou amenn tou bann dimoun e fer sertin avanse pou kre lespas neseser. Rama Valayden, ou seve vinn blan, ou enn vie routie dan lapolitik. Ou kone eleksion zeneral. Wi. Non, dan eleksion zeneral, ou bizin kikenn pou challenge Pravind Jugnauth. E normal, Pravind Jugnauth pa difisil pou challenge li. Me kisannla pou challenge li? Pravind Jugnauth, ou panse, alor nou met enn fason. Ninport, ou fer sink deba. San papie, san nanye, ou vini. Ou met sink deba, ou dir Pravind Jugnauth, ale rant kont Rama Valayden lor deba, lor televizion, lor radio. Eski Pravind Jugnauth pou vini? Pa anbet ou mem la. Tou zournalis kone li pa pou vini. Ki rezon li pa pou vini? Parski li konsian ki li pa pou alaoter di deba. Eski Morisien kan trouv enn deba, mo pe dir mwa, parski li kapav sink lezot, sis lezot. Kan pou fer deba, kan dimoun kone kisannla ena propozision, kisannla ena konviksion, kisannla ena lame drwat, lame gos, kisannla pa atase ar lezot zafer. Ekoute, Ki dimoun, non, ou pe vinn, ou rezim tou, get mo dir ou problem. Non, pa mwa ki rezim sa, parski dimoun anvi kone ki sa, ou dir mwa lider la pou emerze. Li pou emerze. Li pou emerze depi kot sa? Me Pravind Jugnauth mem, kisannla ti panse pou al kapav al bat enn challenge, enn Pravind Jugnauth al bat enn Bérenger avek Navin Ramgoolam ansam? Ler ou dir sa, ti pou komik sa. Ler Pravind Jugnauth, nou ti kapav panse ki mo vinn dan ou radio mem, ler pe dir ou zot tou pou gagn bate, mo dir le lion, le roi de l'Est pou gagn bate, le roi du Sud pou gagn bate. Ou pe koumans dir mwa sa, atann enn ti moman. Donk, ankor enn fwa, mo pe redir ou la, se eleksion fer. E dimoun fini degoute. E bizin fer al vit. Se pa parski al vit dan le sans ki nou pe eklat sa prosesis demokratik la. Parski le pei pa kapav afford perdi ankor 3 an. Wi, me kan ou dir enn lekip la, setadir Me lekip la, nou kapav, me tou sa dimoun la bizin aksepte avans sa bann kamarad la, zot zwe le rol de mantor, ouswa zot zwe enn rol. Avans sa, Paul Bérenger, Paul Bérenger, Ramgoolam e Xavier-Luc Duval. Xavier Duval osi. Xavier, me zot inn fer pos, non, bizin kalkile ki sa inn fer bann pos exekitif pandan konbien tan? Zot al dan Sena? Zot al dan Sena, enn Sena. Lerla, non peye, non peye, enn lot zenerasion take over. Enn lot zenerasion take over. Kouma Shakeel Mohamed? Shakeel Mohamed. Wi, apre? Wi, ena enn seri. E bann la, mo dir Shakeel Mohamed, parski li dan Avengers. Wi, apre? Nou ena enn seri kamarad ki marye pike ansam. Mo pa le dir bann non. Konpri dan le MMM, dan le PMSD. Non, tou sa bann parti la vinn ansam, ou dir mwa, an term de Regroupe. Parski la, la. Parski, non, nou sistem elektoral, ou dir, wi, non, enn lalians. Ou mazinn ou lapersonn ki pe revinn prezidan de la Repiblik fransez, Marine Le Pen, setadir lextrem drwat ki nou pa kontan, pe fer lapel depi enn semenn pou gouvernman dinite nasional. Wi, li inn sanz totalman so politik. Li inn sanz totalman. Me nou bizin, mo pe dir sa bann dimoun la avanse pou permet leklozion de tou sa lintelizans la. Ki kapav sorti dan diferan parti. Diferan parti, ikonpri du MSM? Mem du MSM, ena sertin eleman, sertin eleman, ena inpe bon eleman dan MSM, me pou lemoman, zot toufe, e si zot pa pouri, sa kan, ou kone, pa ariv enn moman, se pa pouri ki bizin gete, ki degre de pouritir. Malerezman, pou bizin gete. Non, sa ki ou pe dir la, li make sense, mo kestion res antie. Non, non, ou pe le. Kisannla pou lead sa? Non, ekout sa la. Kisannla pou lead sa? E pou lead, ena dimoun aksepte. Ki dimoun, ou kone, ki enn dimoun vinn dir, mo donn ou enn exanp sinp. Ler Avengers pe fer meeting, bann la dir pe fer meeting nasional la. Me Rama bizin pa koz dernie, parski bann dimoun pa pou trouv sa korek, bizin trouv enn dimoun proper community, proper. E lezot kamarad tou inn dir ki sa ekwasion la. Ou gagn bann kamarad kouma Teeluckdharry vinn dir ki sa ekwasion la. Enn ekwasion fos sa, se lepep inn fini, lepep pou atann, e ki'nn arive, kot ale dimoun pe atann omwin enn group dimoun ki vini pou eklat sa mindset la. E si nou dan nou mindset, nou panse li oblize enn dimoun dan enn kominote, dan enn kas, se pou sa mo redir, mera naam Rama. Wi. Ou trouv sa mantalite la? Non, dan lozik, parski vizavi Pravind Jugnauth, vous autres. Wi. Me kan zot koz Pravind Jugnauth, zot pe dir mwa, li enn mons, li enn mons, dan ki fason? Mons dan lesans politik, kot ki fason? Ou fek trouv li. Si ti la, la, mo espere Sir Anerood viv lontan, hein, tou respe. Sa pa ve dir ki mo kosionn sa, me sa mo pa bliye sa pei la ena bann realite. Non, me sa realite la mem ki mo dir ou, kouma nou ti pou panse ki Pravind Jugnauth pou gagne kan sa rouz ek mov inn mars ansam pou gagne la? Mwa, mo deza konbat rouz e mov dan premie eleksion minisipal apre 30 zour formasion Mouvman Repiblikin. Malgre Gora Isaac, kas piso dan Stanley, tou dimoun panse pa posib. E mwa, mo ve dir dimoun, lavag ki pe leve, si konn montre li ek enn program kler, enn program net, enn program minimal, an 100 pwin, ki dimoun konpran li. Par exanp, abolision pansion minis, depite. Enn zafer sinp, mo pe dir la. Abolision vis-prezidans. Parski kan koz vis-prezidans, li koz kominote. Diminie nonb de minis, hein, pa rod panse ki bizin nonb de minis. Diminie enn seri de soz avek bann program kler e net, avek lintelizans de tou par. Parski touris. Me avek enn lider ki rasir tou lemonn. Wi, enn lider ki rasir tou lemonn e kolektif. Si nou fie lor misie X, misie konn tou, madam konn tou, nou re pou fer mem erer. Me va fer, si fale va fer avek enn program, me sa lane la ou prezid program la. Dan sa zenerasion ou pe dir la, ki nou ena? Nou ena Nando Bodha, Roshi Bhadain. Non, nou ena enn kantite dimoun, aret, Ou mem ou pou angaz ou dan lapolitik? Mo fini angaz mwa plis ki zame. Non, me ou ki ou rol la dan prosenn eleksion? Petet mwa mem pou mentor la. Mentor. Parski pou regroup tou sa zenn la, pou regroup sa rol. Mo prefer. Ou pou kandida? Mwa, mo pankor dir. Mwa, ou kone pli, get, mo donn enn lexanp. Letan Bérenger, letan ena lalians MSM, MMM, MR rant dan lalians pou eliminn, alepok, zot tou kone, pou eliminn sa, a moman la, Parti Travayis. Tou dimoun panse ki kan pou dir Rama Valayden, pa twa ki pou kandida, Rama Valayden pou klak laport pou ale, pou gagn tiket, parski inn fini fer tou. Parski travay de sap ti pe fer reynion, mo ti pe fer reynion, enn deryer lot reynion atraver Moris. Me mwa, pa sa, pa nimero 2, Sunil Dowarkasing, kandida Curepipe. E mo bien kontan la, kan nou fer greya, nou, tou bann lekip inn reyni. Seki bizin dimoun ki pre, ki pre a se sakrifie, me osi a inifie tou dimoun. Le Dokter Ramgoolam. Le Dokter Ramgoolam inn fer so par, me selman zordi, se li ki enn alie obzektif de Pravind Jugnauth. Me eski li pe aksepte sa, li? Non, li aksepte, pa aksepte, se enn lot kestion. Se nou tou, nou bizin dir. Koz ar li ou, Dokter Ramgoolam, lor la? Mo'nn deza dir li, an prezans temwin, be lerla mem ki ou kone ki inn ariv seki inn ariv. Ou inn kit Parti Travayis. Mo pa'nn abandone ni kite mwa. Ou kone, mwa, mo pa, kan mo kit enn zafer, zame mo rekoz seki inn arive. E, bann koze, inn koze. Me mo pa'nn dir sa mesaman. Mo get lesoz, nou konsian ki pa pou gagne. Parey kouma nou, kan nou telman kontan, mo pran enn analozi foutbol. Nou tou kontan, mo bien kontan foutbol, mo met li tou kone. Me kan nou dir tel zwer bizin ale, avan li ti bon, nou ti bien kontan li. Me apre nou trouv li laz lezot. Pa ve dir ki nou nepli respekte lapersonn. Zordi, santi nou ti kontan Cantona. Cantona pa pou kapav zwe zordi. Me se enn, dan lavi de tou le zour. Zordi kot Moris ete, nou bizin boukou de zenn, me nou bizin melanz lexperyans. Me kan mo pe koz sa bann dimoun la, boukou dimoun, mem ziska bann dimoun kapav dir mwa, tan program la pa kler, pa pou donn so koudme. Ou bizin bann dimoun depi pran, depi Jack Bizlall, pas par Jean-Claude Delestrac, pas par bann nouvo eleman parmi sa bann zenn la, parmi bann iniversiter, kan iniversite, met zot tou avek bann program kler e net ki vreman pou ena equal opportunity. Parski mo ti dir li pou lane sinwa. Koman se fait-il ki sa pei la, letan mo zenerasion, ou zenerasion, Jagdish so zenerasion, nou trouv toultan lamazorite de bann kamarad ki lorea e loreat trouv de la kominote sino-morisienn. E zordi, lamazorite inn fini kit pei o Kanada e ki pe fer bann pos extraordiner, e tandis ki bann ki vinn Moris pa trouv zot dan okenn pos de desider. Kouma li posib ki koumsa? Ou pran enn bolom, mo pran, mo pe dir li bolom. Mo pran enn lot dimoun, kouma Fong Sing, par exanp. Be so lexperyans li kapav donn nou pou relans lindistri. Ou krwar li vie, me enn pake lide zot ena. Enn boug, enn lot boug ki extraordiner ankor, se lapersonn ki ti deryer, ki fer Mauvilac. Mo pe koz, kouma sa apel? Morel. Morel, Roland. Roland, se bann dimoun ki vini avek le proze. Wi, me kot zot ete, pa zot la mem, personn pa ale apel zot. E parski nou pa apel zot, nou fini krwar. Demin, eski mo kapav met ou lexperyans enn kote? An konbien polisie, bann polisie fek kontakte mwa, bann vie polisie, ti apel nou, nou ti fer contact tracing volonter pli vit ki tou dimoun, parski nou kone kouma travay, ke se swa o nivo de lapolis, ke se swa dan tou le milie, nou bizin bann dimoun. Ou ti met enn madam kouma madam Virapen la, reapel li, donn enn koudme dan minister lasante. Pa ti pou ena sa kantite. Non, tou seki ou pe dir la, tre interesan, very inspiring, me Ou pale kwa mem? Eski mantalite dimoun, Rama Valayden? Parski mwa, mo'nn telman trouve dan bann eleksion, ou kone, il faut voir pour croire, hein. Wi, ale, bann done sanze bien. Faut voir pour croire. Me si nou gagn kandida, Nawaz aksepte kit Radio Plus, 10 an, donn so dernie parti so lavi de vi piblik. Dernie lavi, donk, dernie parti, donk, ena, mo ena inpe ankor pou. Non, non, dernie, I mean, dernie, kouma dir, mo dir, kote piblik. Wi. Savedir viv apre. Me nou tou aksepte, nou donn enn parti seki nou aprann o pei. Me nou oblize, pa kapav sa pei la, Rodrig, Agalega, kan ou dir enn dimoun bizin met enn konsey, bizin ena depite Agalega, zot dir mwa ena 200 dimoun laba. Me sa kalite reaksion la, samem ki nou pou perdi Agalega. E ou dispoze zwe sa rol de koordinater, mwa, ou pa pou dir si ou pou kandida ou pa? Non, kan dir kandida est égal lennmi. Me koordonn tousala, fer tousala vinn ansam pou kre seki bizin, apre nou va deside, apre, bizin aret fer le program, sofer amenn program la. Diferan sofer kapav amenn. Li pou amenn so kous personel. Me selman, le program de fon fini etabli, ki nou bizin fer. Si vremem, par exanp, rapor lodit, kouma li posib, mo redir li ankor, rapor lodit, si 50 poursan pa ti, kouma apel sa mo la, balgode, hein, sa, bann 50 poursan larzan la, boukou. Eski ou kapav krwar enn rapor lodit pa diskite dan parlman ditou? Wi, taler la ou'nn koz Gibiz, ou'nn dir si al get Gibiz, se kwa? Gibiz dan medsinn, dan ki kondision pe gard medsinn? Mo kone bann finn kone ki mo pe dir. E zot kone ki dimoun, zot kone ki dimoun. Ou kone komie dimoun ki'nn donn mwa ransegnman, bann dimoun la inn viktimize. Me se pou sa ki mo refer enn apel. La, mo fer enn lapel ankor enn fwa a tou bann kamarad de lopozision. Tou bizin konpran enn kiksoz, pou fer sa gouvernman la ale, si zot anvi fer li ale, zot tou bizin fer zefor ki neseser pou netway zot prop parti. Sinon, pa pou ena okenn sanzman. Dakor. E taler mo pou dir lezot soz dan mo live la. Wi. Ena bann zafer ki mo pou dir ki mo'nn fini promet pou dir sa, bann live, dan sa live la. Mwa avek Bruno pou ansam dan sa live la, pou enn joint live. Bruno Lorette. Bruno Lorette. E nou ena tou sa lekip la ki pe koordone, ki pe res an kontak. Me bizin elarzi, e bizin elarzi otour d'enn program. Program la pou bizin radikal, me kan nou dir radikal, li fer per. Li pa enn radikal de gos, sa. Li radikal dan lesans ki enn pake solision partou bizin radikal. Par exanp, radikal an term disiplinn. Li pa posib enn minis rant travay 9 er, lot la rant 10 er, lot la rant 11 er, koumadir li propriyeter pei la. Nou tou bizin redonn enn lot disiplinn dan tou seki nou fer. Pa kapav enn minis pas lor sime, trouv sime la, li ansarz infrastriktir, li trouv lari, li trouv salte, li pran otopon, nou apel li otopon Chedly, li pas lor la, li trouv salte, li pa trouv pou regle li. Li pa posib ki nou ariv zordi an avril 2021. An avril 2021, nou program lor delo. Mo pe koz zis lor delo. Pa ankor koumans dir dimoun e nou fini kone nou pena ase delo e nou kone nou pran depi Sid Afrik, pas par Madagaskar, pas par lil de La Réunion, pas par Komor, tou pe gagn problem bann sesres grav. Donk, seki vedir sesres pou novam, desam, li previzib ki nou pou gagn sesres, nou pa pou ena dilo, parski nou pa'nn gagn lapli ki bizin avek ki nou apel bann flash flood kouma de dernie tan, e nou pa pe gagn siklonn ki amenn nou lapli. Donk, enn lot tem ankor ki nou pa pe fer nanye. Enn lot tem, si ou le koze ankor, li pa posib ankor ki nou ena lasirans pe fer par miliar roupi profi, enn lasirans pa fer enn piblisite pou nou roul mwin vit ou nou mwin brit lor volan. Mo kapav ale ek enn seri dexanp ki fer, me selman bizin bann dimoun. Petet enn prosenn fwa nou kapav abord tou sa, tou sa, mo fatig zot tou. Donk, mo gard leres pou live, sinon pa pou ena emision. Non, pou mo live, ou kone, pou ena inpe seki mo ena ankor pou dir lor live la, bann kamarad mem pou kontan. Me selman avan ale, mo fer enn zafer, mo remersie Radio Plus, e mo espere Radio Plus revinn seki ti ete, parski revinn, revini. Apre mo dir kifer. Nou pa pou debat lor la, sa premierman, revinn, kouma dir, lavangard dan le konba. Mardi, nou pe selebre nou 19 an. Non, sa mo kone, mo, zot pou gagn mo kart tou. Me seki inportan, seki les mo swet trwa swe inportan avan mo fer bann dimoun, ankor enn fwa, enn warning. Mo premie swe ki pou ena, ou kone, nou pou ena Ougali, mardi. E mo swet tou nou frer e ser de la kominote, seki nou apel Telugu a Moris, enn happy Ougali. E se enn zour, ou kone, siantifikman, enn dan bann zour pli extraordiner dapre la NASA an term lalimier, et cetera. E nou ena anmemtan Karem ki pe koumanse le Ramadan, ki enn gran mwa, enn mwa de partaz. E mo touzour dir ki lakominote mizilmann kapav nouri Moris net an term nouritir par solidarite, e mo espere lasolidarite zot tou met li an pratik. E enn dan bann zafer ki mo'nn lir lor le Sin Profet, seki kan li dir, kan to manze, make sure ki santiem vwazin osi pe manze. Pou mwa, pena nanye pli profon an term de solidarite imenn ki lor sa pwin la. E answit, ena lane de Tamoul, le 14, Varusha Pirappu, e Happy New Year tou bann frer e ser de la kominote tamoul. E a Moris, nou ena lasans, ankor enn fwa, mo pe dir ou, ki nou ena, se lalang, la pli viey lang parle o mond. E la nou koz Mohenjo-Daro, nou ale mem 6000 bann ane e sela. E se pou sela, anmemtan, li bon konn enn tipe sa listwar la, sa lepok la, Lapers e Lenn, rivier Indus, bien pre, e se pou sa ki bann Iranien isi, zot lane preske mem lepok. E dernie, se enn swe a tou bann dimoun ki dan bann sant de karantenn, ki dan lopital, se bon kouraz, a tou frontliners, bon kouraz, e mo espere gouvernman pa pou kapav pey zot, par exanp lapolis, e bann dokter, e bann infirmie, e bann ed-swagnan. Gouvernman kapav dir omwin zot tou pou gagn enn increment, pa pou peye aster sa, pou donn increment la apre. Kan sitiasion, wi, kan sitiasion, omwin dimoun kone pe pann zot. Petet dan bidze pou anons enn zafer. Non, dan bidze kot li ete pa pou kapav anonse, anonse li pli tase la. Parski ou bizin rekre sitiasion obzektif pou lekonomi, sirtou bann travayer. Travayer dan enn sitiasion anormal. Nou deziem sours de reveni, ou kone ki ete? Kan dir dimoun ki sours reveni premie, lontan, nou ti pa konn par ker, nou ti konn sa. Deziem sours de reveni, se larzan prete. Sa gouvernman la. Kouma dir, enn garson vinn marye, ou dir li, "Konbien to gagne par mwa?" Li dir, "Mo travay enn plas, tel plas." Li gagn, li dir ou, li ena 1000 roupi. Li dir, "Be kot to gagn sa anplis la?" Li dir, "Sa mo pran prete toulemwa pou nouri ou tifi." E sa mem pe fer avek nou. Morisien, Morisien, Rodriguez, Rodriguez, Agaleen, Agaleen, e tou bann kamarad Diego e diaspora. Sa ou kontan pou live. Non, mo fini fer li, mo azout li isi parski mo espere mintnan Radio Plus pou invit mwa enn tipe plis. Sa bout la ek Meranam Rama ou gard dan ou live. Me ou mem pe dir li la, sa ki zoli. Mersi boukou, Rama Laden. Mersi. Ti enn plezir pou konverse avek ou ce soir. Mersi, mwa osi, li partaze. Ouais. Donc voilà, c'est la fin de cet entretien grand format. Rendez-vous demain pour l'émission Lavwa Moris. Au cœur de l'info. Au cœur de معاذ، آپ سب کو رمضان مبارک کی نیک خواہشات پیش کرتے ہیں۔ Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable qui bon pour l'environnement, 100% local, li disponible partout dans l'île. En plus, même pas besoin garde dans frigidaire. Nouveau meal spread, mille fois ça. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. Doté d'un laboratoire spécialisé en biologie moléculaire et d'une équipe qualifiée, Novalab propose des prélèvements PCR pour Covid-19 dans le confort de votre maison et dans nos locaux au Bioparc de Phoenix. Avec des certificats d'analyse reconnus mondialement, nous proposons des prélèvements pour ceux qui doivent voyager. En sus des procédures internes, Novalab est aussi audité et agréé par le ministère de la Santé. Notre capacité est de 350 tests par jour et une assurance que les certificats seront livrés sous 24 heures. Besoin d'un test Covid-19 ? Appelez Novalab sur le 660 19 00. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou'nn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kaze la, nou finn grandi ansam.